א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת במדבר, as we are approaching דעם ראש חודש שוין באלד, ס'לויפט גאנץ שנעל, האלא? און מ'האט נעכטן געהאט א שיינע שיעור, מ'האט גערעדט אביסל וועגן די רמחל, און ביינאכט איז געווען א יארצייט סעודה דא אין ישיבה, ווי די מגיד שיעור רב דוב וואס לערנט פאר רמחל דא, האט שיין מסביר געוועזן די די השתלשלות, די history פון פון די הייליגע רמחל, און וויאזוי ער איז שוין אין די teenage יארן וויאזוי ער איז שוין געווען אזוי געלערנט, ער האט געלערנט ביי זיין רעבן רבי ר' שייע באסאן האט ער געלערנט וויאזוי צו קענען שרייבן, רעדן און זאגן און ער איז געווען עפעס א unbelievable זיין לשון וויאזוי ער האט גערעדט און וויאזוי ער האט פארגעלערנט, ער האט ארויסגעגעבן זיין ערשטע ספר געהייסן לשון לימודים און זייער שיין מאריך געווען און זייער שיין מסביר געווען וויאזוי עס איז אנגעקומען די התגלות ביי אים דעם איין טאג וויאזוי ער פארציילט ער שרייבט אין א בריוו אז ער האט באקומען א voice, ער הערט א voice, און די voice האט געזאגט, לגלן רזין נחתי, איך בין אראפגעקומען צו מגלה זיין סודות פונעם באשעפער, ער האט נאר געהערט א קול, ווי, געב מיך די לשון דארטן. אין די בריוו שרייבט ער, בראש חודש סיוון, תפ"ז, דאס איז exactly 299 years ago, בהיותי מייחד ייחוד אחד, כ'האלט מיט מאכן א ייחוד, נרדמתי, בין איך איינגעשלאפן. ובהקיצי, און ווען איך האב מיך אויפגעוועקט שמעתי קול אומר, האב איך געהערט ווי א קול זאגט, לגלאה נחותנא, צו מגלה זיין האב איך גערירט דא, רזין טמירין, באהאלטענע סודות דמלכא קדישא פונעם הייליגן קעניג. און מעט עמדתי מרעיד ואחר כך נתחזקתי, כ'האב מיך כמעט, איך בין כמעט אויפגעשטאנען פון פחד, איך האב מיך מחזק געווען, והקול לא פסק, ס'האט נישט אויפגעהערט צו, די קול האט נישט אויפגעהערט, ואמר, און ער האט געזאגט סוד מה שאמר. ביום הבית, בשעה ההיא, אין יענעם טאג, אין יענעם צייט, השתדלתי להיות לבדי בחדר, איך, דאס מאל האב איך שוין, I went back to the crime scene, איך האב געוואלט צוריק נאכאמאל הערן וואס גייט פאר, וחזר הקול ואמר סוד אחר, די קול האט געזאגט נאך א סוד, שאחר כך ביום אחד, איין טאג, גלה לי האט ער מיך מגלה געווען שהוא מגיד שליח מן השמים, ער איז א מגיד וואס איז געשיקט געווארן פון הימל, ומסר לי יחודים פרטיים, ער האט מיך איבערגעגעבן detailed יחודים, לכוון בכל יום, צו קענען מכוון זיין יעדן טאג, ואז יבא, ער האט מיך געגעבן די code ווי אזוי ער גייט מייחד זיין יחודים, און מיט דעם גייט ער קומען, אזוי ווי ער האט מיך געגעבן די phone number. די די יחוד phone number, זיי מייחד דאס און דאס, און איך וועל קומען. ואמר סוד אחר, וחזר הקול, ואני לא רואה אותו, איך זע אים נישט, אלא שומע קולו מדבר בתוך פי, איך הער זיין קול וואס רעדט דורך מיין מויל. ואחר כך נתן לי רשות לשאול גם כן, at one point בין איך שוין אנגעקומען אצא מדריגה אז ער האט מיך שוין געלאזט פרעגן questions. ואחר כך בשלוש חדשים נתן לי תיקונים פרטים לעשות בכל יום, כדי שאזכה לגילוי אליהו זכרונו לברכה. ואז ציוה לי לחבר ספר על קהלת, שיהי' מפרש לי הסוד של הפסוקים כל אחד. ואחר כך בא אליהו ואמר סודות מה שאמר, ויאמר שעתה יבוא מ ד מלאך מט"ט, שורה רבה. און דא שטייט זייער אריינגעשריבן אלעס וועגן די גילוי וואס איז געשען שפעטער, מען האט אים באשוואוירן ער איז אנגעקומען אויף די ספר אז רכב ישראל, זייער שיין באשריבן דא, און ער שרייבט וויאזוי מען האט אים באשוואוירן אז אין אמסטערדאם האט מען באשוואוירן אז כדי דו זאלסט קענען ווייטער אנגיין מען זאל דיך נישט אינגאנצן אין חרם לייגן, מוזטו שווערן אז דו גייסט מער קיינמאל נישט רעדן קיין סודות פון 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 די מגיד, קומען נישט קיין מגיד מיט קיין נשמות, קיין אליהו הנביא, רעדן ווי א נארמאלע מענטש, פארשטאנען? און מ'האט אים באשוואוירן אז ער מוז מאכן א שבועה, און די שבועה איז געווען א געצווינגענע שבועה, און ער האט געזאגט יא איך שווער, זאגט זי, אבער עס איז אלעס געווען א תיקון וואס ער האט געדארפט טון, און עס איז געווען א מורא'דיגע שווערע זאך, ער האט נישט געוואלט דאס טון, אבער האט מען געלאזט נאכדעם שרייבן א מוסר ספר, האט די מגיד שיעור מסביר געווען נעכטן זייער שיין, ס'איז אזוי ווי imagine מ'זאגט פאר אלבערט איינשטיין, דו טארסט נישט מגלה זיין די אטאם, דו דארפסט באשווערן, און ער זאגט okay no problem, און ער גייט און ער געבט ארויס אזא recipe book, און מען ווערט משוגע, די recipe book איז מורא'דיג, ס'איז די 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 ratio פון די flour און די מעהל, און ווי הייס די oven זאל זיין, ס'געבט ארויס די בעסטע cupcakes. און די אלע bakers זענען busy מיט די cupcakes און זענען stuck דארטן, ליגט עפעס איין חכם אינדערהיים און הייבט אן צו זען, איין מינוט, וואס מיינט ער צו זאגן מיט דעם, וואס מיינט ער צו זאגן מיט דעם, און ער גייט שטילערהייט און ער שטעלט צוזאם דארטן די spiritual cupcakes, די atom cupcakes. זאג אים ער זאל ער זאל עס האלטן down, זאג אים I'm recording. יעצט האבן מיר דא בויערס וואס בויען די ישיבה בויט זיך, די ספסלי הישיבה זענען נתפשט געווארן דא, די כותלי הישיבה. שוין, anyways. אה, מ'זאגט שוין היינט? אה, מ'זאגט שוין תפילת השל"ה. אפשר גייט מען עס באלד record ן דעמאלטס די תפילת השל"ה. זאל זיין די עולם זאל קענען מיטהאלטן אזוי ווי די פרשת המן האבן געטון. אה, זייער גוטע עצה. שכוח. שוין לאמיר אריינקריכן דא אין די תורה, און מ'גייט מיר ווארפן סחורות אין between. און וואס נאך האסטו פארציילט וועגן די וועגן די רמחל וואס וואס איך האב געוואלט איבערזאגן? זייער שיינע זאכן. קיצור, עס ליגט א געוואלדיגע סודות אין די דרך הרמחל וואס איז דאס איז נתפשט געווארן אז יעדער האט געקענט נאשן פון דעם, די גרא און די, ווער שרייבט די נודע ביהודה שרייבט אויף אים גרויסע זאכן. נודע ביהודה שרייבט דאס אין די הקדמה. אז וואס? אז ווער ס'האט ליב מוסר, אז ס'איז יעדן איז דא, יא, פאר די מוסר ליבהאבערס האבן זיי די בעסטע מוסר ספר, פאר די וואס האבן ליב קבלה האבן די בעסטע קבלה, וואס האבן לימודים, כ'מיין אז ביאליק איז געווען א גרויסע פלעגט פון די language און וכו' וכו', יעדער פון אלע angles פון כלל ישראל איז האבן גענאשט פון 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 די תורת הרמחל, און דאס איז וואס איז נאר געבליבן, עטס קענט זיך פארשטעלן וואס איז פארברענט געווארן און וואס איז נגנז געווארן וואס מ'האט נישט היינט, וויפיל ס'איז געליגן דארטן סודות. שוין, לאמיר אריין גיין יעצט די תורה. במדבר א', פסוק כ"ב. און דאס איז די dedicated פאר אלע טאטעס און מאמעס וואס זיי פילן כאילו א struggle אז זיי ווייסן נישט וואס צו זיין, די קינדערלעך זאלן אויפוואקסן וויאזוי די דרך התורה און אלע זאכן, ס'איז ערב ראש חודש סיוון קען מען מתפלל זיין אם ירצה השם לכבודם, האף איך אז טאמער כ'האב צייט באלד העל איך record ן אביסל דעם תפילה אז מ'זאל עס קענען הערן, אז די עולם זאל קענען מיטזאגן בשעת מ'drive ט, בשעת מ'פארט. זאל מען קענען ס'איז זייער א שיינע תפילה פון די של"ה הקדוש ווי ער זאגט, רבונו של עולם דו האסט דאך געהייסן באשאפן די וועלט, דו האסט דאך באשאפן די וועלט, און דו האסט געהייסן מ'זאל לערנען תורה, און דו האסט געהייסן מ'זאל האבן קינדער, איך האב געהאט קינדער, איך האב די תורה דא, עס גייט עפעס נישט צוזאמען, connect עס, ווי טוט דאס אזוי ווי אזוי ווי ס'איז געווען די מעשה וואס יענער האט געזאגט, ער האט געוואלט, ער האט צוגעהערט א תפילה ווי יענער זאגט, רבונו של עולם איך קען נישט קיין תפילות, איך קען נישט דאווענען, אבער איך קען אלף בית, און דו קענסט צוזאמשטעלן אלף בית גימל דלת, שטעל צוזאם די העכסטע תפילות, די העכסטע יחודים, אלע זאכן, מיט די אותיות וואס איך האב דיך יעצט איבערגעגעבן דא. זאל די אייבערשטער אונז טאקע אלע העלפן, זאל מען אלע זען נחת פון די קינדערלעך, און זאל מען זען נחת פון זיך אליינס, מען זאל זיין happy מיט זיך, מען זאל פילן וויאזוי מען איז worth it. זאגט די הייליגע תורה, לבני שמעון, מען האט שוין גערעדט וועגן ראובן נעכטן, יעצט גייט מען רעדן וועגן שמעון, תולדותם, זייערע קינדער למשפחותם, לבית אבותם, צו זייערע משפחות צו זייערע פאדערלעך הויז, פקידה אויף זייערע געציילטע, במספר שמות מיט א צאל פון נעמען לגלגל אותם צו זייער קעפ, כל זכר, כל זכר, יעדן זכר מבן עשרים שנה ומעלה פון צוואנציג יאר און העכער כל יוצא צבא, יעדער איינער געווען אזוי שטארק אז מען קען ארויסגיין אין מיליטער. לבני שמעון תולדותיהם לזרעותיהם לבית אבותיהם, מנינוהם ממנין שמוע לגלגולותיהם, כל דכירה, יעדן זכר מבר עשרים שנה לעילה פון צוואנציג יאר און העכער, כל נפק חילא אלע וואס קענען ארויסגיין אין מיליטער. פקודיהם למטה שמעון, די צאל, די total, פון די מטה שמעון איז געווען תשעה וחמישים אלף, 59,300 און 300, מניניהם לשבטו שמעון חמשין ותשעה אלפין ותלת מאה. נעקסטע פרשה זעסטו יעדע איינער איז א פרשה פאר זיך, צו געבן די space פאר יעדן איינעם. ס'איז א מורא'דיגע זאך אז מ'זאל קענען געבן space פאר יעדן איינעם. ווען איינער קומט און זאגט דיך עפעס, געב אים די space, listen to אים, געב אים די attention, געב אים די די מאמענט. עס איז דא מענטשן וואס זיי וואס ווען מען זאגט זיי א זאך און זיי גלייך שפרינגען און זאגן, אה ווייסט אז איך האב יא, קודם איינער קומט זאגן, ווייסט איך בין געווען איך בין געפארן אויף פלעטבוש און איך האב געזען דארט, ווייסט איך האב אמאל געווען ווארט, קודם הער אויס יענעם און געב אים די, געב אים די space, מאך א פיי נאכדעם, און יעצט קענסטו פארציילן, קודם accept וואס ער איז, וואס ער האט געהערט פון אים. דאס איז מיין אייגענע פשט, קען זיין איך גיי עס אפלאכן, אבער עס איז גאנץ א גוטע plain observation. לבני גד. לויט וועלכע סדר רעכנט ער אויס דא יעצט? ווייזט אויס ראובן שמעון גד. וואס איז סדר דאס? גד, ראובן שמעון גד, I don't know. Okay, לבני גד, לתולדות משפחותם בית אבותם, במספר שמות, און די מספר פון זיינע נעמען, בן עשרים שנה ומעלה פון 20 און העכער, כל יוצאי צבא, אלע וואס גייען ארויס אין מיליטער, לבני גד, תולדתן לזרעיתן, לבית אבהתן, במנין שמהן, מבר עשרין שנין ולעילא, כל נפק חילם, פקודיהם למטה גד, 45,000, 45,000, ושש מאות וחמישים, און 650. מנינים, שבטי גד, ארבע וחמש אלפים, ושש מאות וחמשים. לבני יהודה, תולדותם משפחותם בית אבותם במספר שמות בן עשרים שנה ומעלה, כל יוצאי צבא, לבני יהודה תולדתן לזרעיתן לבית אבותיהם, במנין שמהן בר עשרה שנין ולעילא, כל נפק חילו. און מ'וועט שוין די איבריגע מוזן הערן מארגן, ווייל ס'איז גענומען צייט, ווייל די יהודה איז געווען א גרויסע number. So דארף מען איבערלאזן, מיר מאכן די חשבון, און מארגן וועט מען הערן מערצעשעם די total, נישט מארגן, היינט ביינאכט, ליל שישי. זאגט די הייליגע תורה, דער נביא גייט ענדיגן צו די הפטורה מיט די לעצטע פסוק, וארשתיך לי באמונה. קודם וועלן מיר זאגן אז די עולם האט זיך צוגעכאפט, און די היינטיגע די נביא איז גע sponsored לעילוי נשמת ר' ברוך יודא בן ר' שלום, דאס איז געווען דער טשאבער רב פון וויליאמסבורג. וארשתיך לי באמונה, און איך וועל דיך מארס זיין, מקדש זיין, אין די זכות פון דיין אמונה וואס דו האסט געהאט אין גלות, וידעת את השם, און דו וועסט וויסן דעם אייבערשטן, עס וועט זיין אזא openness, עס וועט נישט זיין מער קיין הסתרת פנים, עס plain האבן ידיעה, דאס זען אלעס מיט א קלארקייט, עס וועט זיין בחינת פון דע בני, וועסט אלעס וויסן. והכי ימינך קדומים והימניתא, ותדען למיתך מן קדם השם. און די חק איז אזוי איינגעפירט, אז טאמער ענדיגט זיך עס אינמיטן פון די הפטורה ענדיגט זיך אינמיטן נאך די וואך, לייגט ער צו וואס עס שטייט נאכדעם ווייטער באשריבן. און דא גייט מען ווייטער אנהייבן וואס דער נביא זאגט אין הושע, והיה ביום ההוא, ס'וועט זיין יענע טאג, אענה, איך וועל ענטפערן, נאום השם זאגט דער אייבערשטער, אענה את השמים, איך וועל ענטפערן די הימלען, והם יענו את הארץ, וואס הייסט איך וועל ענטפערן די הימלען צו געבן רעגן אין זיי, און זיי וועלן ענטפערן די ערד צו מאכן רעגן אויף איר. או, אויף דעם האב איך אינטערעסאנטע ווארט, ווארט א רגע. והארץ דממך, איך וויל צוקומען צו דעם. ויהי בעידנא ההיא, אקבל צלותכם, אמר השם, אפקיד ית שמיא ואינן יחסן מטרא על ארם. והארץ תענה את הדגן ואת התירוש ואת היצהר. און די ערד וועט ענטפערן, ארויסצוגעבן די תבואה, די וויין און די oil. והם יענו את יזרעאל, זיי וועלן ענטפערן פאר ישראל וואס זענען געווען צעשפרייט און צעזייט אין גלות, און זענען יעצט איינגעזאמלט געווארן, צו מאכן ארויסוואקסן פירות אזוי וועלן אזוי ווי זיי וועלן בעטן. וארו תרבה עיביר וחמרא ומשחה, ואינן יספקן לגלוות עמי, זרעתיו לי בארץ, און איך וועל איינזייען פאר מיר די כנסת ישראל אין ארץ ישראל, וריחמתי את לא רחמה, און איך וועל זיך דערבארעמען אויפן פאלק וואס איז נישט געווארן דערבארעמט ביז דעמאלטס, ואמרתי ללא עמי, און איך וועל זאגן פאר דאס וואס איך האב פריער געזאגט אז זיי זענען נישט מיין פאלק, די לא עמי, עמי אתה, ביסט מיין פאלק, והוא יאמר, און זיי וועלן זאגן אלקי, ביסט מיין גאט. ואקיימכון כאדמה וארבע שכינתא וארחם עלי לדרורכים ועבדיין, ואמר אדהבי אמר להון לא עמי, ברם עמי אתן והוא יאמר אלקי. ויאמר השם עלי, און דער אייבערשטער האט נאכאמאל געזאגט צו מיר, צו ישעיה, עוד לך אהב אישה, אהיבת רעיא ומנאפת, גיי נאכאמאל און האב ליב א פרוי וואס איז באליבט אויף איר מאן, און פון דעסטוועגן איז זי מנאף. וכאהבת השם את בני ישראל והם פונים אל אלהים אחרים, ס'איז פארגליכן צו די ליבשאפט וואס דער אייבערשטער האט ליב די אידן, און זיי קערן זיך אוועק צו פרעמדע געטער, ואוהבי אשישי ענבים, און זיי האבן ליב בעכערס מיט וויין פון טרויבן זיך אנצוטרינקען דערמיט, און זיי לערנען נישט קיין תורה. ואמר השם לי, עוד איזל אתנבא נביא על בית ישראל, דאינון דמן לאיתתא דרחימא על בעלם מזלין אלוהי, וכל כדאין רחים לה וכל צבא למפטרם, כן רחימות השם על בני ישראל, ואינם מספרם בשר תאוות עממיו. Excuse me, ברם אם יטיבן ישתבק להון, ויהון דמן לגבר לאיש עלי ואמר מילה בחברי. האב איך געוואלט פארציילן דאס, איך בין אפאר יאר צוריק, איך האב שוין פארציילט אמאל אין ישיבה דא, but כ'דענק שוין נישט צו עס איז דא אויף camera, און אויב יא קען מען עס הערן נאכאמאל. So איך בין אמאל געווען אין ביי רב שייעלע מיט א מיט אפאר אסאך אידן, כ'בין צוריק געקומען האב איך געהאט איין חבר דא מארטי שווארץ, און ער האט מיך פארציילט אז ער האט עפעס, זיי האבן געבויט עפעס א pool house, איך זאל עס קומען זעהן, פיין איך קום אהין, אין די back yard דארט טיף אריין נאכן pool, אינמיטן אויפן וועג צוריק האט זיך גענומען רעגענען גאר שטארק, עס האט זיך גענומען מבל'ן, און און ווייסט אזא spring shower אזא, און איך, ער זאגט מיך ווארט come here, ער גייט אריין אינדערהיים ער גייט מיך ברענגען א שירעם, איך ווארט אינדרויסן ס'טראפט מיך אן ס'גיסט מיך אן, ער ברענגט ער קומט ארויס ער זאגט מיר sorry איך קען נישט טרעפן קיין שירעם, at this point בין איך שוין אזוי פארטש נאס. אז א שירעם נאכן רעגן, ווייסט ווי מ'זאגט? מ'זאגט okay קום לויפן דא אין Briarwood אויף די שול, אין די שול דארטן, ס'איז ממש אפאר טריט אוועק, 100 טריט אוועק, איך walk אהין, און דעמאלטס realize איך אז מיין שיך, די sole אין מיין שיך, האט געהאט לעכער. איך האב נישט געוואוסט ביז דעמאלטס, אבער איך האב געפילט די זאקן זענען שוין געווארן אינגאנצן נאס, האב איך פארשטאנען פון דעם אליינס אז די די אז עס איז געווען, איך האב גע walk ט אזוי, איך האב געפילט ממש ווי עס איז אפגעוואשן, אינגאנצן באוואשן, און איך האב געפילט אזוי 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 אויפגערעגט שוין, ווייל איך האב נישט געוואלט יעצט זיין אינגאנצן פוטש נאך ארום walk ן מיין העמד, איך האב נישט געקענט גארנישט, און אזוי איך אזוי ווי איך קום אן ממש אויף די אויף די driveway, געט זיך א רוף פון מארטי, do you know in two days is going to be ראש חודש סיוון, today, tomorrow is gonna be a gorgeous weather, היינט איז די לעצטע רעגן אין חודש אייר, און ס'שטייט אין ספרים אז חודש אייר די רעגן וואס קומט אראפ אין אייר איז אני השם רופאיך. מער פון דעם האב איך שוין נישט געדארפט, איך בין anyways פוטש נאס, you might as well. איך גיי wow! טאקע! מורא'דיג! איך האב א מורא'דיגע זכות געהאט, איך בין דורך געווייקט, all עד כדי מיין soul האט עס געקענט פילן, מיין soul, מלשון soul, און איך האב עס געפילט אז ממש עד כדי אז מיין soul, טאקע מיין נשמה האט עס געפילט. איך האב מיך אזוי געפרייט, און ער זאגט מיר, you know what, let's absorb it, let's go! און אונז האבן זיך גענומען טאנצן אין די רעגן, און דארטן האט זיך גערעגנט שטערקער, און אין די זייט שטייט דארטן מיינע חברים דארטן אין Briarwood מיט האנטוכער פון די מקווה, יואלי קום אהער קום אהער דא האסטו, און איך גיי ס'איז די לעצטע רעגן אין חודש אייר, wow דאס איז נישט קיין רעגן, אה נישט אויפגערעגט, די לעצטע רעגן אין חודש אייר, מ'האט זיך גענומען טאנצן, דער עולם איז ארויסגעקומען יעדער איינער, א באנדע קוקוס, מ'נעמט זיך טאנצן אין די רעגן, מ'געפנט די מויל, מ'געט אראפ די קאפלעך, אזוי שטייט אין פנחס קאריצער מיין איך. און מ'האט זיך גענומען טאנצן, healing powers, medical water, אה! מ'האט זיך גענומען טאנצן דארטן, dancing in the rain, ממש ווי עס דארף צו זיין. ס'איז געווען עפעס א מורא'דיגע געשמאקע feeling, און מ'האט אריינגע walk ט נאכדעם יעדער איינער אויסגעקוועטשט יעצט, צרות רבים חצי נחמה, יעדער איינער איז שוין נישט קיין צרה, פארקערט ס'איז אזא מין happy moment, איינער זאגט מיך יואלי שכוח פאר מיך זאגן דאס, זאג איך נישט מיך, מארי, זאג איך מארי thank God אז די לעצטע thirty seconds האסטו מיך געזאגט דאס אז נישט וואלט איך געווען אנגעזעצט יעצט, זאגט ער מיך, נישט ער, איך מיין שמעון סעמבא האט מיך געזאגט דעמאלטס, נישט נישט ווער ס'איז געווען, קען זיין יא ער, do you realize, און ס'איז א מורא'דיגע כלל וואס איך האב עס אריינגענומען אין מיין מח דעמאלטס, עד היום לעב איך מיט דעם, do you realize that די ערשטע סעקונדע וואס ס'האט גערעגנט איז עס דאך אויך געווען גשמי ברכה? דו האסט נאר נישט געוואוסט. ווען דו ביסט געוואר געווארן, דעמאלטס האסטו realized אז די גאנצע צייט איז עס געווען גשמי ברכה. but ס'איז נישט נאר די לעצטע thirty seconds וואס איז געווען, ס'איז נאר געווען געשמאק פאר דיך ווייל דו האסט עס דעמאלטס נאר realized. but עכט, די געשמאק איז עכט געווען שוין פון פארדעם, it was just א ידיעה דאס האט געפעלט. און that's life. That's life. אונז האמיר אזויפיל זאכן וואס אונז ווייסט מיר נישט, די ברכות וואס ליגן באהאלטן אין דעם, און עס קוקט אויס יוי, תוכחה, כלילה, זאג שטילערהייט, זאל נישט עולה זיין. ס'ליגט אזויפיל ברכות, און ווען מ'ווערט געוואר גייט מען זאגן אה wow, ס'איז געווען ברכות דעמאלטס אויך, האסט נאר נישט געוואוסט דערפון נאך, okay. נישט אלעס ווייסט מען אסאך מאל, people don't realize, ר' נחמן זאגט ווען מ'עסט עסן, גאנצן טאג ווען מ'עסט עסן, טרינקסט טרינקן, ליגט אין דעם ברכות, מענטשן ווערן קראנק אינמיטן טאג, אזוי קראנק אז מ'קען געהארגעט ווערן, מ'קען שטארבן פון דעם, און דורך דעם וואס דו עסט עפעס, דו טרינקסט עפעס, דורך די זאכן, ליגט אין דעם א רפואה וואס היילט דיך אויס און דו ווייסט אפילו נישט. You have no idea, אזוי ווי די מעשה אין זוהר וואס איז פון געווען אפאר וואכן צוריק, ווען ס'שטייט דארטן אז יענער איז איינגעשלאפן און א חיה איז געקומען האט אים געוואלט אויפעסן און א שלאנג געקומען האט אים געוואלט אויפעסן און די חיה האט אויפגעעסן די שלאנג, ער איז אויפגעשטאנען, he had no idea וואס איז געשען דא. איך האב עס אמאל געהאט אין בארא פארק, איך האב געזען ווי איינער walk ט אריבער, ער האט נישט געקוקט ווי ער גייט, א קאר האט אים כמעט איבערגעטרעטן, ממש, און ער גע walk ט ווייטער, ער האט געהאט עפעס headphones, האט אפילו נישט געזען וואס איז געשען, איך האב אים נאכגעפארן, איך האב אים גע stop ט, געזאגט דו זאלסט וויסן אז די אייבערשטער האט געמאכט א נס מיט דיר, האסט אפילו נישט געוואוסט יעצט, ווייל זאלסט שוין וויסן אז דאנק דאנקען אייבערשטער, because האסט אפילו נישט געוואוסט אז דו האסט געהאט א נס יעצט וואס געקענט יעצט דיין יארצייט וואלט געקענט זיין היינט. און און דאס מיך ס'האט מיך אזוי מעורר געוועזן דאס דאמאלטס, איך געדענק נאך, איך בין געשטאנען דארטן, איך האב געזען די רעגן גיסט זיך אראפ, און די light פון די פון די driveway האט אזוי געשיינט, עס איז געווארן אזוי טונקל פון די רעגן, האב איך אנגעהויבן צו, איך האב געוואלט שמועסן מיט די רעגן, שוין אמאל געשמועסט מיט רעגן? איך האב געוואלט כאפן א שמועס מיט די רעגן, so איך גיי, שלום עליך, שלום שלום עליך, עליך עליך שלום עליך, און די רעגן האט געהאלטן אין איין טראפן אזוי שנעל אז איך האב נישט געקענט, מיין speed פון מיין רעדן האט נישט געקענט match ן מיט זיין speed פון פארן, so איך גיי, שלום עליך. אבער ווילאנג כ'האב געזאגט איך מוז slow ן down אין מיין מח די רעגן, און כ'מוז כאפן א שמועס מיט אים, ווייל ער האט מיך אזוי inspired, זאג איך אים, רעגן שלום עליך, און די טראפעלע גייט, יא, ווער ביסטו? לעבאוויטש, וועלכע? זאג איך, נישט קיין נפקא מינה, איך וויל מיט דיך שנעל כאפן א שמועס, זאג, ווי לאנג, ווי אלט ביסטו? פרעג איך אים. זאגט ער, פרעג זיך נאך, פרעג איך נאך, איך גיי גלייך גדול הדור און איך פרעג אים, זאג מיר, ווי לאנג נעמט עס פאר א טראפ פון ווען ער ווערט א טראפ אין וואלק, אין וואלק, אין וועלקענדל, ווי לאנג ער טראפט אויף מיין נאז, ווי לאנג נעמט עס? איז געווען א מחלוקה דארטן, איינער זאגט 3 מינוט, איינער זאגט 3 מינוט און 20 סעקונדעס, רבינו תם, איך ווייס נישט פונקטליך וואס, ווי לאנג די זמן איז, ס'נעמט בערך, האב איך אנגענומען דארטן סתם פאר למען ה argument 3 מינוט. א מענטש לעבט 120 יאר, אז דער אייבערשטער זאל העלפן, טאקע מער, אבער לאמיר זאגן א average, לאמיר זאגן 90 יאר. so אויב 90 יאר 3 מינוט, קומט אויס די life span פון דעם טראפעלע איז 3 מינוט, וואס איז 90 יאר, אזוי ווי פאר א human years איז עס 90 יאר, קומט אויס 30 יאר איז 1 מינוט. ווי אלט ביסטו? ביסט קוים 40 סעקונדעס, right? א מענטש קען, מען הייבט אן צו, לאמיר עס מאכן די, ווי הייסט די conversion, אז 30 יאר איז 1 מינוט, 60 יאר איז 2 מינוט, 90 יאר איז 3 מינוט. okay, ער הייבט אן, ער ווערט געבוירן, דער טראפעלע, מזל טוב, ער פארט אראפ, זיין לעבן איז, אונזער לעבן איז, פאר 100 יאר גייען מיר אזוי, סעקונדען stop, מיט דעם האט זיך געענדיגט. און אונז האבן מיר א וועג, יעצט קען מען walk ן רעכטס, לינקס, יעצט קען מען ארויפקריכן, אבער אלעס איז, מוז זיין gravity towards אונטן. זיי איז פונקט פארקערט. זיי אלעס גייט אויך אראפ, אראפ אונטן, ווייל זיי קענען נישט גיין רעכטס און לינקס, זיי גייען נאר אראפ רעכטס, אראפ לינקס, און זיי גייען, און יעדע סעקונדע וואס זיי גייען מער אראפ, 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 איז אזוי ווי יעדע טראפ, יעדע אטעם וואס אונז נעמען. א סעקונדע נענטער צו אונזער יארצייט. יעצט, האבן מיר אלע גענומען צוזאמען א אטעם, און זענען אלע א סעקונדע נענטער צו אונזער טויט. און יעדע אטעם, טאמער נעמסטו די אטעם און דו enjoy סט עס, און דו נעמסט די אטעם און דו absorb סט עפעס גוטס פון דעם, האסטו absorbed, האסטו קונה געווען, און אז נישט האסטו גע waste ט, עס קומט קיינמאל מער נישט צוריק. די טראפעלע קומט אראפ, קומט אראפ, קומט אראפ, קומט אראפ, קומט אראפ, קומט אראפ, און מיט די end, oh wow, ס'געפעלט א טראפ. חיים, און ס'גייט אראפ, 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 אראפ. אינמיטן איז דא א conversation. איין טראפעלע פרעגט דעם צווייטן טראפ, hey טרא, וואס איז נא? דער אנדערע טרא זאגט, you know, life, we're all falling, we're going גרעווע. מ'גייט, מ'גייט, מ'וועט שמעקן גראז איין טאג. זאגט ער אים, זאג מיר, דו גלייבסט וואס מען זאגט אז עכט איז נישט דאס די גאנצע וועלט, ס'איז דא עפעס נאך א וועלט? come on, seeing is believing. קיינער נאך קיינמאל נישט צוריקגעקומען. זאגט די אנדערע, ניין, איך האב געהערט אז ס'איז דא עפעס, איך וועל מגלה זיין סודות, איך האב אמאל געהערט פון א אלטע טראפ וואס האט פארציילט אז מען זאגט נאך פון א פריערדיגע אז ס'איז דא עכט נאך א וועלט, אונז פארשטייען נישט וואס דאס מיינט אפילו, וואס איז סאך גרעסער ווי אונזער וועלט, אונז האבן נישט אפילו א השגה וואס דאס מיינט, און דארטן איז דא ביליאנען בריאים, וואס מיינט בריאים ווייסט מען נישט, but אין די בריאים אליינס איז אויך דא millions of types of בריאים, און פון די מיליאן בריאים איז דא מינים וואס הייסן חיות, דא וואס הייסן בהמות, דא וואס הייסן עופות, וואס איז דא וואס וואס איז דא וואס האבן א כח וואס מ'קען אפילו דאס אויך זען, עופות האבן צו יא א כח צו קענען זען, אבער די חיות און בהמות קען מען נישט זען ביז ווילאנג מ'קומט אן צו דעם פלאץ ווי ס'קומט די end וואס ווערט אנגערופן טויט, און די עכטע טויט איז נאר א beginning פון א נייע life, און יא, דו גלייבסט אין דעם? זאגט ער, come on, really? יא, און די בריאים האבן די אויגן, די scary זאכן? זאגט ער, נישט נאר אויגן, ס'ווערט געשריבן אז זיי האבן אסאך רמ"ח אברים, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט, ס'איז העכערע זאכן, ס'טייטשט אז זיי האבן א בחינה וואס הייסט עיניים, וואס ס'איז צוויי באליס אין זייער גוף, וואס ווייס נישט וואס מיינט גוף אפילו, זיי זענען, זיי, יעדע איינע פון זיי איז עפעס מיליאן מאל גרעסער ווי אונז, ריזן, און זיי האבן א זאך וואס הייסט אף, אונז קען נישט קיין אנונג וואס דאס מיינט אפילו, און א פה, און זיי האבן אויך צוויי חלקים פון זייער גוף וואס שטעקן זיך ארויס פון די צוויי זייטן, וואס זיי מוזן נישט walk ן אהין אדער אהער, און זיי קענען נעמען אדער געבן דורך די האנט, זיי קענען איבערנעמען און זיי קענען איבערגעבן, ס'האט נישט קיין אנונג וואס עס מיינט אפילו, און נאכדעם האבן זיי צוויי זאכן וואס עס קומט ארויס פון די פון אונטן וואס זיי קענען רוקן איינס אראפ, איינס ארויף, איינס אראפ, און walk ן אזוי און אזוי, אזאנס וואס א טראפ קען נישט. א טראפ האט נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט אפילו. זאגט ער, come on, דו גלייבסט די אלע פיצי זאכן? ס'איז סתם ווי מ'זאגט, גוט, ס'גוט, ס'גוט, האהאהא, היהיהי, האהא, 2 minutes and 30 seconds, Two minutes and forty five seconds, און ער זאגט וואס גלייבסטו? גארנישט, עס האט זיך געענדיגט, דארט און finish, נו, מ'איז געגאנגען, דורכגעלעבט, מען לעבט זיך אפ דעם דריי דעם דריי מינוט, און מיט דעם האט זיך עס געענדיגט. איך הער, ניין ניין, די אמת איז אז ס'האט יא עפעס א די און טוט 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 פשש טויט. פלוצלינג, די גאנצע לעבן האט ער געוואוסט פון גיין אראפ down, פלוצלינג איז ער אויף איין פלאץ, טויט. Hello! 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 ס'איז יא אמת? ס'איז נישט אמת? וואס גייט דא פאר? פלוצלינג זעהט ער דארטן א בריאה מיט נישט איין ידיים צוויי ידיים, 12 ידיים, 14, 20, א ווארעם קומט צו גיין דארטן, ער ווייסט, ער זאגט, wow, ס'איז טאקע גרעסער ווי אונז, נישט פינף, נישט ביליאן מאל גרעסער, עס איז 10 מאל גרעסער ווי אונז א ווארעמל. און ער קומט צו גיין, שלום עליכם טראפ, וויאזוי קענסטו מיין נאמען? אה, מען ווארט אויף דיך דא, ווארט אויף מיך, און דארט אין די זייט איז דא millions אוו זאמטלעך, קערנדלעך וואס שטייען אויסגעטריקנט דארטן, זיי מאכן א crack, שטייטס אלע דארטן און רוקטס זיך ארויף, סדרנים, גייטס און נישט זיך רוקן, שוין די לעצטע פאר טעג וואס זיי זענען שוין busy צו עפענען א crack, קומט אהער, יא, די רעגן איז דא. אוי חסדי השם כי לא סר, אוי כי לא ברוך הבא בשם. און ער גייט אויף די רויטן carpet דארט נאך דעם, מען נעמט אים, מען פירט אים, מען פירט אים, מען פירט אים, מען פירט אים, ער קומט אראפ אונטן, ביים סוף, דארטן איז דא עפעס א קערנדל, אויסגעשימלט נעבעך ליגט דארטן אזוי, צוויי דאקטוירים און זיי, טיפ, טיפ, sorry, we did all we could, it looks like there's no, there's nothing, טיפ, אינמיטן די טראפ קומט צו גיין, wow, די קערנדל, די פיצי קערנדל הייבט צו באקומען האנט און פיס און ס'הייבט צו וואקסן, ס'טוט זיך, די שמחה וואס זיי האבן, און ער זאגט, wow, איך געדענק נאך ווען איך בין געווען אויבן האט מיך דער טראפ געזאגט אז די בריאים קענען נישט לעבן אן אונז, זיי קענען נישט עקזיסטן אן אונז. און ווען אונז קומען נישט אן מאכן זיי א circle ארום און ארום, און זיי דאווענען און פאסטן פאר טויזענטער מינוטן אז אונז זאל מען קענען okay אראפקומען דא, און איך בין דא, wow ס'איז עפעס מורא'דיג, אינמיטן זעט ער ס'גייט ווייטער און ווייטער, און ער קען נישט זיך קומען, אינמיטן זעט ער די עכטע גרויסע בריאים, און די וואקסט ארויס, ער ווערט א בוים, ס'ווערט עפלעך, ס'איז א השתלשלות וואס גייט פאר, און מענטשן נעמען עסן פון דארט, און ס'טוט זיך א גאנצע זאך. מיהו אז א חבר האט אויך געטראפט אויפן טראפ, פאפ! Hello! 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 נישטא גארנישט. העלא! ער ווארט, ער איז געפאלן אויף א שטיין, אויף concrete. ער ווארט און ער ווארט און ער ווארט. ס'גייט אריבער אזוי לאנג ווי זיין גאנצע לעבן איז געווען. דריי מינוט? מ'האלט שוין ביי יעצט דאפלט, זעקס מינוט. ניין מינוט. 12. 15. 18. ס'גייט אריבער נאך life cycles, life cycles. טויזענטער און טויזענטער מינוטן גייען אריבער און ער פילט עס איז, אה, ער שטייט דארטן. ביז צופרי קומט א וואלקן און זאגט, טאטעלע, זעץ זיך ארויף דא אויף מיין אקסל, מיר גייען מיר אהיים צוריק. ווי גייט מען, ווי גייט מען? מען גייט אנהייבן נאכאמאל, אפשר איז דא א תיקון פאר דיך, קום ארויף נאכאמאל. מזל טוב, א נייע טראפעלע געבוירן געווארן. מען ברענגט אים צוריק ארויף, מען הייבט אים פון וואלקן און מען הייבט אים פון דאס ניי. זאג מיר, ס'איז דא עפעס נאך אדער דאס איז סתם, דו גלייבסט אז ס'איז, וואס? ימי שנתיני, וויאזוי שטייט דארטן? שבעים שנה. און נאכדעם שטייט אז די אייבערשטער'ס די אייבערשטער'ס טאג איז טויזנט יאר. ס'איז אלעס relevant פון ווי אונז קוקט מיר עס אן. פאר אונז איז זיבעציג יאר, wow זיבעציג יאר! פארן אייבערשטן איז עס א טראפעלע פון דריי מינוט און נאך ווייניגער. און אויב דו קענסט מאכן א fast forward אונזער life cycles, נעמסט א globe און דו גייסט 5785 יאר און דו מאכסט עס אין א loop פון פינף מינוט און עס גייט בריעם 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 ארויף אראפ ארויף אראפ ארויף אראפ אראפ, ווער ס'האט געמאכט א difference אין די וועלט, דער רמח"ל האט געלעבט thirty nine years, לויט איין שיטה thirty seven years, אדער פערציג יאר, דער ר' נחמן האט געלעבט 37 יאר, דער אר"י הקדוש האט געלעבט thirty eight years, ווייסט וואס דאס מיינט? נישט קיין דריי מינוט אפילו. אין די צוויי מינוט האבן זיי געמאכט, ווייניגער ווי צוויי מינוט, האבן זיי געמאכט אזא difference אז עד היום הזה איז די גאנצע וועלט נשתנה געווארן דורך דעם. און אונזער דזשאב איז די זעלבע זאך, אונז אטעמען יעדע מינוט, what difference are you making פאר די future פון די וועלט, what difference are you making פאר דיך און דיין future. און אז מען לעבט די גאנצע צייט און מען מיינט אז עס גייט זיך ענדיגן פלעין פלאפ פלאפ פלאפ, you're mistaken, ווייל גייסט צוריק קומען נאכאמאל, ווייל אונז זעמיר שוין אויך געווען אמאל דא. So די point איז. והארץ תען את הדגן ואת התירוש ואת היצהר, ווי שטייט והיה בימים אענן עם השם אענה את השמים והם יענו את הארץ. אענה את השמים לצעוק על השחקים ממפלג הטוב התלויים במאמר והם יענו לצעוק מים על הארץ. די וואסער וועט קומען, ס'איז אלעס א cycle, ס'איז אלעס א השתלשלות, דער געבט פאר דעם, דער געבט פאר דעם, פאר דעם, און אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס קומט נאך ווייטער פאר. די ביסעלע קליינע פיצעלע אותיות וואס זענען מבואר געווארן פון דא און דארט פון א אלטע טראפ, איז נאר א טיפה מן הים, literally. וואס עכט איז אונזער future. But און ס'גיבט אונז אביסל א דאס. שוין מ'האט זיך געענדיגט די שיעור? וויפיל מינוט האלט מען שוין? שוין, יעצט קען מען צומאכן. לאמיר שנעל גיין ווייטער. די משלי. די משלי היינט, שלמה המלך, משלי רפואת פערל בת פייגא לאה. שלושה המה מטיבי, משלי ל', פסוק כ"ט. ס'דא פיר מיני גיבורים וואס זיי גייען מיט אזוי פארזיכערט מיט זייער שטארקייט אן קיין שרעק. זיי גייט מען אויסרעכענען ווער, די לייב, א hunting dog, א ציג, און א שטארקע מלך. שלושה המה מטיבי צעד וארבעה מטיבי לכת. און פיר, די פערדער גייט אויך גוט, מיטיבי לכת. און דאס זענען זיי. פסוק ל', ליש, א lion, ליש, גיבור בבהמה. א lion איז פון די שטארקסטע פון די בהמות. קומט אן א לייב, ולא ישוב מפני כל, און ער קוקט נישט צוריק וויאזוי יענער איינער walk ט אים נאך, ער האט נישט וועם מורא צו האבן. So ער walk ט אריין גלייך, ס'נייעס, מערכה, טוט זיך, ער קומט אריין. און ער ווייסט ער איז מצליח ביז צו פארציקן, ער זיין eyes איז on the prize, ער קוקט נישט צוריק, ער האט נישט מורא פון קיינעם. נעקסטע פסוק, זרזיר, זרזיר איז א hunting dog, איך בין אמאל געווען אין Tuscany אין Italy, זיי קענסט האבן א tour דארטן, זיי געבן דיך א hunting dogs, זיי, וואס איז זיי hunt ן? זיי hunt ן נישט קיין בעלי חיים, זיי hunt ן צמחים, זיי hunt ן ווי הייסט truffle, truffle וואקסט אין ביימער און אזוי ווי mushrooms, און זיי און זיי און זיי שמעקן עס, און זיי גייען און זיי קומען אן, וואף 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 וואף, זיי קומען אן און זענען דיך מסביר אז דא דא, נאכדעם נעמט מען די truffles, און נאכדעם גייען זיי דארטן, איז דא אפאר, ס'איז דא צוויי אידישע רעסטאראנטס דארטן אין Tuscan, אין Tuscany, און זיי נעמען די truffles וואס דו האסט אליינס געפאנגען, און זיי מאכן פאר דיך פאסטא מיט דעם, אדער פיצא מיט דעם, זיי לייגן עס ארויף, וואו, ווען א מענטש איז אליינס יונק עפעס, ס'איז מיליאן טעם. Next, זרזיר מתנאים, דא רעדט מען אבער פון הינט פון פאנגערס או תיש, אדער א יונגע ציג. זיי זיינע לענדן זענען אזוי אנגעגארטלט, אדער א יונגע ציג, און מלך אלקים עמו, און א שטארקע קעניג וואס קיינער קען נישט ביישטיין פאר אים, די אלע זענען שטארק און באגליקן געווענליך. אם נבלת בהתנשא, ווען עס ווערט געשענדט פון איינעם אויף א זאך, און דו שווייגסט, וועסטו דערהויבן ווערן אין דער זאך. ואם זמתה, און דו טראכסט זיך צו קריגן מיט אים, יד לפה, לייג ארויף די האנט אויפן מויל און שווייג. פארוואס? ווייל זאלסט וויסן איין זאך, אז ווען א מענטש נוצט rage און anger, איז די most important thing, איך זאג עס אייביג פאר די בחורים, דורכאויס life גייט אויסקומען אמאל איינער גייט דיך אויפרעגן, צו ס'זאל זיין דיין שותף, צו ס'זאל זיין דיין neighbor, צו אפילו דיין ווייב אדער דיינע קינדער, אדער דיינע עלטערן, the way you respond איז the way you lead the conversation. דו קענסט respond ן גערעכטיגע וועג, אויף א גערעכטיגע וועג, אבער וואס הייסט, אבער איך האב יא, אבער ער צו קומט, ניין וואס ס'קומט זיך אים, איך גיי אים אפגעבן, איך גיי אפטון, okay, און וואס טאמער ער איז שטערקער ווי דיך, וועט ער דיך צוריק געבן שטערקער, און at this point גייט גייסטו זיין justified אים צוריק געבן נאך, so ס'איז דא cause and, וויאזוי הייסט עס נאר, cause and effect, cause and effect, אז איך גיי צוהאקן מיט א האמער דאס, ס'קומט זיך אים ווייל עס איז קאלט דאס, בום, ס'גייט זיך צוברעכן די כלי. יא, ס'איז דא simple זאכן, אז איך גיי אויסגיסן דאס גייט זיך עס שמוציג ווערן, ס'איז נישט קיין שטראף, ס'איז simple reaction, דאס איז די, זאגט ער אזוי, כי מיץ חלב יוציא חמאה, יעצט נעם א מילך, שאקל אים אויף, שאקל אים אויף, וואס גייט געשען איז, דו מיינסט גייסט האבן א milkshake? אה, גייסט האבן פוטער יעצט, פוטער מיט whey, יא, האסט שוין אמאל געטרייט דאס? נעמען heavy cream, שאקלסט אים גוט אויף, דאס ווערט, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם אמאל, יא? מ'האט גערעדט ביים שיעור דאס. דאס ווערט, דאס ווערט פוטער. און מיץ אף, יוציא דם, יעצט נעמען א איינעמ'ס נאז, קוועטש נאר גענוג שטארק, וועט ארויסקומען בלוט פון דארטן. כאפט מען א בלוט און בלוט טוט זיך גיסן. יא, יא, אבער ס'קומט זיך, קומט זיך אים, אבער די בלוט גיסט זיך. די זעלבע זאך אין מיץ אפיים יוציא ריב. עס נעמען צארן און עס איז אויסקוועטשן דאס, וועט ארויסקומען קריגערייען פון דעם, און עס נישט ענדיגן מיט דעם. It's not gonna lead to a good place. זאגט די הייליגע משנה, גייט לערנען זעקס משניות, און די היינטיגע משנה איז, לעילוי נשמת שלום ברוך יודא בן יוסף חיל מעכל, וואס ער האט מעורר געווען זייער אסאך אידן צו לערנען MDY, ס'דא היינט, איך קען זאגן אפשר הונדערטער אפשר טויזנטער. און אפשר צענדליגע טויזנטער דפים משניות זענען געלערנט געווארן א דאנק מיין ברודער, ובתוכם מיין מחותן, אידי'ס מחותן, צאלי פארטגאנג, וואס האט שוין געמאכט אפשר וויפיל מסכתות האט ער שוין געענדיגט? I don't know, זיבן, אכט, ניין, 10 מסכתות האט דער מענטש געענדיגט שוין דורך דעם צוויי מאל, צוויי מאל אלע מסכתות, ווייל ער לערנט עס סיי אויף לשון קודש און סיי אויף ענגליש, וויאזוי ער לערנט עס פאר, און א מורא'דיגע כח איז דאס, א מורא'דיגע זאך, און ס'איז א מורא'דיגע זכות, און וויבאלד דארטן אין די MDY לערנט מען אויך יעצט מסכת חולין, און די חק איז זייער אינטערעסאנט וויאזוי ער correlate, אסאך מאל מענטשן זאגן מיר, איך הער אויס ביידע, איך לערן סיי די דף, איך לערן סיי די חק, און אסאך מאל איז עס א, וויאזוי ער רופט עס, א kiss from heaven, ס'איז דא א נשיקה מן השמים, דורך דעם וואס מ'האלט אינמיטן לערנען דא, בום, מ'לערנט דאס א משנה פון דארטן, מ'לערנט דא א גמרא פון דא, מ'לערנט א גמרא פון דארטן, מ'לערנט די זוהר פון דא, ער ברענגט אראפ א פסוק וואס ווערט אויך אראפגעברענגט אין די גמרא דארטן, און מ'לערנט מיט די הלכה אדער מוסר, און ס'קומט זיך צוזאם איינער מיט צווייטן. זאגט די הייליגע משנה, יעצט גיימיר אונז לערנען וועגן גיד הנשה. אונז געדענקט מיר אלע די מעשה ווי יעקב אבינו גייט צוריק דארטן צו די צו צו די פחים קטנים, יא, האט זיך שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, ווער ס'וויל קען נאכקוקן, חנוכה צייט האב איך, ס'איז געווען חנוכה צייט האב איך גערעדט זייער באריכות וועגן דעם, וואס די פחים קטנים זענען געווען, עיין שם. אבער ס'איז געווען דעמאלטס אויכעט אז דעמאלטס איז געשען אז די גיד הנשה, וויאזוי שטייט דארטן, די גיד הנשה פון פון יעקב אבינו איז ארויסגעפאלן, די sciatica הייסט עס אין ענגליש, די sciatica, איינער דא א EMT דא? ווי איז שיעור ווען מ'דארף אים? די sciatica איז די ביין וואס איז אונטערן דיכט, און ס'האט זיך אזוי ארויסגעדעסט, און כדי צו געדענקן די מאמענט וואס איז געווען דעמאלטס, און עיין שם אין מיין שיעור צו זען פארוואס ס'איז געווען אזא powerful מאמענט, און פארוואס ס'איז אזוי important אין כלל ישראל, האבן מיר געלערנט אז זייט דעמאלטס שטייט אין די תורה על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה אשר על כף הירך, נישט נאר אז די יומען גיד הנשה איז געדענקט מען, נאר אפילו אויף בהמות און אויף חיות פון גיד הנשה, פון כשר בהמות, זאל מען נישט עסן. און נישט נאר זאל מען עס נישט עסן, נאר אזוי ווייט אז ס'האט נישט צו טון מיט קיין קרבנות, יא קרבנות, נישט קרבנות, יא בית המקדש, נישט בית המקדש, די צייטן בית המקדש שטייט, בית המקדש, חוץ לארץ ארץ ישראל, nowhere ever קען א איד עסן א גיד הנשה, און נישט נאר דאס, אפילו ווען מ'האט מקריב געווען די עולה, האט מען די גאנצע קרבן מקריב געווען, האט מען געמוזט ארויסנעמען די גיד הנשה, און ארויפלייגן אויפן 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 די תרומת אויף די אש דארטן. so, די גיד הנשה איז געווארן דעמאלטס called out completely. יעצט גיימיר אונז לערנען דאס, ס'איז זעקס משניות, לאמיר גיין מיט גיד הנשה, די איסור פון גיד הנשה, נוהג בארץ, ס'איז נוהג אין ארץ ישראל, ובחוץ לארץ, בפני הבית, ווען ס'איז בית המקדש שטייט, ושלא בפני הבית, בחולין, ובמקודשים, סיי די מ'ברענגט אין בית המקדש די קרבנות, און סיי סתם אזוי ווען מ'גייט אין א butcher, ונוהג בבהמה ובחיה, בירך של ימין ובירך של שמאל, סיי די right side און די left side. ואינו נוהג בעוף. פארוואס נישט? מפני שאין לו כף, ער האט נישט קיין כף, ממילא איז נישטא קיין. ונוהג בשלל. א שלל איז א קינד וואס איז אין די מאמע'ס בויך. וואס מיינט עס מיינט א שלל? אויב מען שעכט א בהמה אדער א חיה, און מען געפינט אין די בויך א לעבעדיגע קינד וואס איז שוין אין די ניינטע חודש, לערנט די משנה אז אויך די גיד הנשה פון די קינד טאר מען נישט עסן. רבי יהודה אומר אינו נוהג בשלל וחלבו מותר, ווייל ער האלט אז ס'איז ממש א חלק פון דעם. זיין חלב מעג מען יא עסן. אויף די משנה איז דא צוויי פשטים. איין טייטש איז אז די חלב פונעם שלל מעג מען עסן, די צווייטע טייטש איז די חלב פון די גיד הנשה, די שמנה של גיד, מעג מען עסן. די גמרא זאגט אז ישראל קדושים הם, אידן זענען הייליג און אפגעהיטן און זיך נוהג נישט צו עסן די חלב פון גיד הנשה. ואין הטבחים נאמנים, די butchers זענען נישט באגלייבט ביי גיד הנשה, דברי ר' מאיר, because עס איז נישט קיין גרינגע זאך צו get ן rid פון דעם, במילא you don't trust אים סתם אזוי. וחכמים אומרים נאמנים אז מען גלייבט יא די קצבים עליו אויף דעם, ועל החלב, און אויך אויפן חלב. משנה בית, שולח אדם ירך לנכרי, א מענטש, א איד, מעג שיקן א ירך, דאס הייסט א דיכט, לנכרי פאר א גוי, שגיד הנשה בתוכה וואס די גיד הנשה געפינט זיך אין איר, מפני שבקומה ניכר, ווייל מען דערקענט, דארף נישט מורא האבן אז טאמער א אנדערע איד וועט זען ווי א איד האט עס געשיקט וועט ער עס קויפן ביים גוי, מיינענדיג אז מען האט שוין ארויסגענומען די גיד הנשה. ווייל די פלאץ איז גאנץ, דערקענט מען אז מען האט עס נאכנישט ארויסגענומען. הנוטל גיד הנשה. ווער ס'נעמט ארויס די גיד הנשה צריך שיטול את כולו דארף ער אינגאנצן ארויסנעמען, דארף גוט אויסקראצן ס'זאל גארנישט בלייבן, רבי יהודה אומר, כדי לקיים בה מצוות נטילה, ס'איז גענוג אז מ'שניידט אבער גענוג פון אויבן, כדי מקיים צו זיין די מצוה פון אראפנעמען די גיד הנשה. די הלכה נישט ווי רבי יהודה, נאר מ'דארף עס גוט אויסקראצן. משנה ג', האוכל מגיד הנשה כזית, איינער עסט נאר אפילו א אזוי פיצי ווי א olive, און עס איז זייער אינטערעסאנט ווייל כזיתים איז relevant, ווען עס קומט צו די מצות, somehow. איז די כזיתים ריזיגע כזיתים, דארף צוויי כזיתים א גאנצע box מצות, right? אבער עס קומט צו א כזית פון דעם, דארפסטו נישט ווארטן אויף די גרויסע חלק, ביפ, א פיצי olive oil איז שוין גענוג. ס'איז אלעס relevant, לאיסור ולהיתר. האוכל מגיד הנשה כזית, איינער עסט פון די גיד הנשה אזוי גרויס ווי א כזית, סופג ארבעים באקומט ער 40 מכות, אכלו, אויב ער האט עס אויפגעגעסן אינגאנצן, ואין בו כזית, ס'איז געווען א פיצי קליינע גיד הנשה'לע, און עס איז נישטא קיין כזית, חייב, איז ער חייב מלקות, אפילו נישט געגעסן קיין כזית, אבער וויבאלד ס'איז געגעסן די גאנצע גיד הנשה, אזוי ווי עס איז באשאפן געווארן, עס הייסט א בריה, און הייסט א בריה, איז פונקט ווי ווען איינער עסט א ווארעם וואס איז זייער קליין, קומט אים מלקות, ווייל ס'איז א גאנצע באשעפעניש, די זעלבע זאך איז מיט א גיד הנשה. אכל מזה כזית ומזה כזית, עסט א האלב פון א פיצי שטיקל א כזית פון די רעכטע, פון די רעכטע, אזוי גרויס ווי א כזית, פון די רעכטע גיד, און פון די ירח, דיכט, און דיכט, דיכט אין ענגליש איז א thigh, ווייל א כ' מיט א GH איז, יא, א GH, right, רעכט, night, נאכט, אדער די ווארט knight ביי קעניג, איז מיט א K אין אנהייב, קנעכט, קנעכט, K-N-I-G-H-T, קנעכט, light, יא, light, לעכט, brought, געבראכט, daughter, טאכטער, thought, טראכט, brought, געבראכט, sight, געזיכט, fight, געפעכט, ער איז tight מיט די police, ער איז טיכטיג, טיכטיג, יא, laugh, לאך, eight, אכט, איבעראל ווי דו זעסט א G און H, קומט א ח ארויס פון דארטן, יא? snort, שנארכעצט, יא? so, זיי האבן עס אראפגענומען די GH ווייל זיי האבן נישט געוואוסט ווי מ'לייגט עס, but אלעס זעט מען אז זיי האבן עס גע silence ט ווייל זיי האבן נישט געקענט זאגן די ח, but די GH איז א חלק פון די עבודה, so וואס האב איך געוואלט זאגן דא? וועלכע חלק ווי איז אריינגעקומען דאס? דיכט. א דיכט, א thigh. Thigh, T-H-I-G-H, א דיכט. און מען זעט, okay, so איינער עסט א דיכט פון די רעכטע זייט, right, R-I-G-H, די רעכט, און איינס פון די לינקע זייט. דעמאלטס זאג איך נישט, אה, okay, שוין עובר געווען, האסט שוין אויסגעפאסט, okay, כאפסט איינמאל מלקות, ניין. האסט געגעסן מיט צוויי עקסטערע דיכטן, סופג שמונים, יעצט דארפסטו ליידן צוויי מאל מלקות. רבי יהודה אומר, אינו סופג אלא ארבעים, רבי יהודה האלט אז די איסור פון די תורה פון גיד הנשה איז נאר פון די רעכטע דיכט, און נאר מדרבנן איז אסור אויך פון די לינקע. משנה ד', ירח, א דיכט, וואס שנתבשל בהגיד הנשה, וואס איז געקאכט געווארן צוזאמען מיט די גיד הנשה, אם יש בה בנותן טעם, טאמער ס'דא אזויפיל פון די גיד הנשה אז ס'האט אריינגעגעבן א טעם אין די פלייש, הרי זה אסורה. כיצד משערין אותו, וויאזוי שאצט מען אפ, וואס הייסט, ווי קען מען אפשאצן ביי א גיד, וואס איז א הארטע טרוקענע זאך צו ס'געט אריין טעם אין די פלייש, כבשר בלפת. מען שאצט אפ ווי פלייש אין די ribs, מען באטראכט ווי די גיד הנשה איז א שטיקל פלייש, און די זייטל פלייש איז אזוי ווי א ribs, און אויב מען וואלט געקאכט א שטיקל פלייש ווי אזוי ס'איז גרויס ווי די גיד הנשה מיט די ribs אזויפיל צוזאם וויפיל די זייטל פלייש האט, וואלט אריינגעגעבן א טעם, איז די זייטל פלייש אסור. און דאס מיינט צו זאגן, מען מיינט דערמיט ווייניגער פון שישים, א זעכציגסטל מאל אזויפיל. די מפרשים ברענגען אז די דין איז נישט אזוי ווי די משנה זאגט דא, די דין איז אין בגידין בנותן טעם, די גיד הנשה איז אזוי הארט און טרוקן, ס'קען בכלל נישט אריינגעבן קיין טעם. איז מילא קען עס נישט אסר'ן די פלייש ווען מען קאכט מיט אים, נאר די חלב פון די גיד הנשה קען אריינגעבן א טעם און אסר'ן, אבער נישט די גיד הנשה אליינס. משנה ה. גיד הנשה שנתבשל עם הגידין. האלא, איך דארף א גיד, איינער זאגט עס איז אראפ פון וועג, די ערשטע זאך איז ער געלאפן צו McDonald's, I need a גיד הנשה sandwich, you know, with cheese, but make sure the bun איז ישן, you know. גיד הנשה שנתבשל עם הגידין, די גיד הנשה וואס האט זיך געקאכט צוזאמען מיט אנדערע וואס האבן מער געהאסט, בזמן שמכירה, אויב מען דערקענט די גיד הנשה אסר'ט עס די אנדערע אדער נאכן בנותן טעם אויב עס געט אריין זייער טעם, אזוי ווי שוין גערעדט וועגן אז ס'איז ווייניגער ווי שישים, ואם לאו כולן אסורין. והרוטב און די יויך בנותן טעם, וכן חתיכה של נבילה, וכן חתיכה של דג טמא, שנתבשלו עם החתיכות, וועלכע זענען געקאכט געווארן צוזאמען מיט כשר'ע שטיקלעך, בזמן שמכירין אויב מען דערקענט די שטיקל נבילה בנותן טעם, אסר'ט אין זיי נאר בנותן טעם ווען עס געבט אריין א טעם, אז ס'איז נישט דא דארטן זעכציג מאל אזויפיל, ואם לאו און אויב נישט, מען דערקענט נישט וועלכע עס איז, צו די שטיקל נבילה צו די טמא'נע שטיקל, כולן אסורין, והרוטב און די יויך. פון די געקאכטע שטיקל פלייש אדער פיש, בנותן טעם אויב געט אריין טעם. משנה ו'. נוהג, די איסור פון נישט עסן גיד הנשה פירט זיך נאר ביי טהורה ביי כשר'ע בהמה אדער חיה, ואינו נוהג, אבער ס'פירט זיך נישט ביי טמאה ביי א נישט כשר'ע חיה, למשל א פערד אדער א וואלף, אויב מ'עסט די גיד הנשה פון א פערד אדער א וואלף, איז לויט די תנא וואס האלט יש בגידין בנותן טעם, אז די גיד הנשה הייסט אן עסנווארג, ווערט מען באשטראפט מיט מלקות נאר פארן עסן פלייש פון א בהמה טמאה, אבער נישט פארן עסן גיד הנשה. רבי יהודה אומר אף בטמאה, אז ס'פירט זיך אויך ביי א חיה און א בהמה טמאה. אמר רבי יהודה. האט רבי יהודה געזאגט והלא בימי יעקב, ס'איז דאך שוין אין די צייט פון יעקב אבינו מיט זיינע קינדער נאסר גיד הנשה האט מען שוין גע'אסר'ט גיד הנשה, ועדיין בהמה טמאה מותרת להם, דעמאלטס איז נאך געווען א בהמה טמאה מותר, ס'איז נאך געווען פאר די תורה געגעבן די איסורים וועלכע בהמה מען מעג עסן און מען טאר נישט עסן, אמרו לו, איך האב געזאגט צו אים, בסיני נאמר אז די איסור פון גיד הנשה איז געזאגט געווארן שפעטער ווען דער באשעפער האט געגעבן די תורה פאר משה רבינו, אלא שנכתב במקומו, נאר די איסור איז געשריבן געווארן אויף זיין פלאץ, ווען משה רבינו האט באקומען די תורה איז געווען אוועקגעשטעלט די איסור פון גיד הנשה, ביי די דערציילונג וועגן יעקב אבינו מיט מלאך, וועלכע האט אים אנגערירט די גיד הנשה כדי מען זאל וויסן צוליב פארוואס מען האט פארבאטן דעם, אבער עכט איז עס געווארן פארבאטן ביי די הר סיני. Thank you very much. זאגט די הייליגע גמרא, חולין דף צדיק א' עמוד ב'. אין די גמרא איז לעילוי נשמת רחל חיה בת רבי אליהו הכהן. זאגט די גמרא אזוי, ואמר רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי האט געזאגט אזוי, למה נקרא שמו גיד הנשה, פארוואס ווערט אנגערופן דאס גיד הנשה, שנשה ממקומו ועלה. ווייל די אדער איז אוועקגעשפרינגען און איז ארויפגעגאנגען פון זיין פלאץ ביי יעקב אבינו. וכן הוא אומר, עס שטייט אין פסוק אין ירמיה, נשסו גבורתם, ס'איז אוועקגעשפרינגען זייער שטארקייט, הוי לנשים, אז זיי זענען געווארן אזוי שוואך ווי די פרויען, זעט מען אויך אז נשה מיינט אוועקגעשפרינגען. און פאר איינער ווערט ברוגז דא, אה, גייסט זאגן פרויען זענען שוואכע, פרויען זענען, יא, ס'איז א natural זאך דאס, ס'איז נישט קיין אראפגעקוקטע זאך, פרויען האבן certain זאכן זענען אסאך שטערקער ווי מענער, זיי געבן birth, און מענער האבן זאכן זענען אסאך שטערקער ווי פרויען. ווען ס'קומט צו גבורה ווען muscles עפענען א הענט א א pickles א pickle jar איז עס א נארמאלע זאך אז זיי זאגן מען געט עס ארויס און מען זאגט נישט דעמאלטס ניין עפען דיר פונקט אזוי שטארק ווי מיך, אזוי האט די אייבערשטער באשאפן עס איז דא בינה יתירה פאר די פרויען און ס'איז דא absent mind פאר די מענער, יעדער האט זיך זיינע זיינע pros און cons, so זאגט ער דא אזוי נשתה גבורתם הוי לנשים, אמר רבי יוסי אז עס איז געווארן די מענער זענען געווארן אזוי וואס יו נאו זיי האבן פארלוירן זייער masculinity און זענען געווארן אזוי ווי אה ניין, איטס א, זיי זענען געווארן אזוי הוילע נשים. אזוי אזא נעבעך, דאס איז א, אזוי קוקט מען אונז אויס היינט. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, מאי דכתיב, דאס שטייט אין ישעיה, דבר שלח השם ביעקב ונפל בישראל. דער אייבערשטער האט געשיקט א זאך צו יעקב, און עס איז ושלח יעקב ונפל בישראל, עס איז געפאלן ביי די אידן. לערנט מען דעם פסוק אויף דעם וואס יעקב האט זיך געקריגט מיט מלאך, דבר שלח השם ביעקב ונפל בישראל, זאגט ער אזוי, דבר שלח ביעקב זה גיד הנשה, ונפל בישראל, שפשט איסורה בכל ישראל, עס איז געווארן פארשפרייט די איסור פאר אלע אידן, עס איז געשען א personal story ביי יעקב און די זיידן, און דעמאלטס האט ער באקומען די נאמען ישראל, און בני ישראל, גייטס אלעמאל געדענקן ווען זענען מיר געווארן די בני ישראל, איז געשען דעמאלטס. ואמר רבי יוסי ברבי חנינא מאי דכתיב וטבוח טבח והכן, ווער געדענקט, ס'איז אויך מיט חנוכה צו טון. חנוכה איז מרומז אין דעם פסוק, זעסט די לעצטע ווארט טבח והכן, והכן איז אותיות חנוכה, יא? ח נ ק, ובטוח טבח והכן, מארגן. פרע להן בית השחיטה, דעקט אויף פאר די שבטים די בית השחיטה זיי זאלן זען אז ס'איז געשאכטן געווארן, ווייל די שבטים האבן געהאלטן די מצוות כאטש די תורה איז נאכנישט געגעבן געווארן, והכא מיינט מען טול גיד הנשה בפניהם, נעם ארויס די גיד הנשה פאר זיי אז די שבטים זאלן זען אז ס'איז ארויסגענומען, כמאן דאמר גיד הנשה נאסר לבני נח, אז די גיד הנשה איז אויך גע'אסר'ט געווארן פאר די בני נח, שטייט אין פסוק ויבשר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות. ויבשר יעקב לבדו, יעקב איז געבליבן אליינס. אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, שנשתייר, פארוואס איז געבליבן אליינס, ווייל אלס פחים קטנים, ווייל ער האט געוואלט צוריק גיין די מעבר יבוק, די טייך פון יבוק, צוריק צוריקבאקומען די פחים קטנים, וואס אונז האבן שוין געלערנט עיין שם דארטן וואס איז געליגן אין די פחים קטנים, און why was so important, און דאס האט אוועקגעשטעלט אז אונז זענען בני ישראל. מכאן, פון דא זעט מען, לצדיקים, אז ביי די צדיקים שחובה עליהם ממונם יותר מגופם, זייער געלט איז חשוב'ער ווי זייער גוף, וכל כך למה? לפי שאין פושטין ידיהם בגזל, ווייל זיי זענען שטארק אפגעהיטן נישט אז מען זאל נישט נעמען פון גארנישט פון גזל, און די געלט איז זייער חשוב, און ס'איז דא טיפערע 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 ענינים אין דעם, און נישט נאר סתם אזוי plain זיי האבן געדארפט די cash, און וועגן דעם זענען זיי געלאפן, נאר ס'איז געווען סאך סאך מער מער מער. שטייט אין פסוק ויאבק איש עמו עד עלות השחר אמר רבי יצחק מכאן פון דא זעהן מיר תלמיד חכם שלא יצא יחידי בלילה, אז תלמיד חכם זאל נישט גיין אליינס ארויס ביינאכט. רב אבא בר כהנא אמר אז דאס אז א תלמיד חכם זאל נישט גיין אליינס אין די גאס, דאס ווייס איך, אבער פון ווי נעם איך עס, האב איך א אנדערע פלאץ, מהכא. אין רות, ביי רות שטייט אז נעמי האט געזאגט צו רות, הנה, הוא זורע את גורן השעורים, בועז ארבעט אין שייער ביי די גערשטן, און ווען ער וועט ענדיגן די ארבעט וועט שוין זיין נאכט, וועט ער נישט קענען אהיים גיין אליינס, ווייל תלמיד חכם טאר דאך נישט גיין אליינס ביינאכט, במילא וועט ער מוזן בלייבן שלאפן דא. so דארטן איז מען, דארטן איז ווייזט מען ארויס אז א תלמיד חכם קען נישט גיין אליינס ביינאכט. רבי אבהו אומר מהכא, וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו. שטייט אברהם איז איינגעשטאנען פרי און איינגעשפאנט זיין אייזל, פארוואס איז נישט אברהם געגאנגען plain באלד פארטאגס, איז ראיה תלמיד חכם, א תלמיד חכם זאל נישט ארויסגיין ביינאכט אין גאס, ממילא האט ער געווארט ווילאנג ס'זאל זיין צופרי. ורבנן אמרי מהכא, שטייט ביי יוסף, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, יא? גיי יעצט און זע וואס וואס מיט דיין די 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 צו דיין ברידער זענען okay, און וואס די פרידן פון די שאף. האט יעקב געשיקט יוסף אין די צייט ווען מען קען זען, ראה, ווען מען זעט, איז בייטאג. רבה אמר מהכא, שטייט אין פסוק ויזרח לו השמש, אז די זון פאר יעקב האט עס אויפגעשיינט כדי ער זאל נישט דארפן גיין אין וועג אין די נאכט שעות. אמר רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט, שאלתי את ר' גמליאל ואת רבי יהושע באיתנות של עמהם. איך האב געפרעגט רבי גמליאל און רבי יהושע, איך האב געטראפן אין די butcher market. עמהם איז א נאמען פון א פלאץ, און איתנות איז א butcher, און ס'איז געווען דארט אין די, אין אלע markets קען מען זען, ס'איז דא פלעצער ווי דארטן קויפט מען די די פלייש, שהלכו ליקח בהמה למשתה בנו של רבי גמליאל, זיי זענען געגאנגען איינקויפן די פלייש פאר רבי גמליאל'ס זוהן'ס חתונה, כתיב שטייט אין פסוק ויזרח לו השמש, די זון האט אויפגעשיינט פאר יעקב, האב איך געפרעגט וכי שמש לו לבד זרחה, שטייט ויזרח לו, ס'איז פאר אים אויפגעשיינט, נאר פאר אים האט עס אויפגעשיינט, ולא לכל העולם, לכל העולם זרחה, ס'איז אויפגעשיינט פאר די וועלט, וואס הייסט פאר אים? אמר רבי יצחק, שמש הבא בעבורו, די זון איז וואס אמאל, וואס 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 וועגן יעקב אבינו איז אונטערגעגאנגען פאר די צייט פון די שקיעה, ווי די גמרא גייט זאגן, זרחה בעבורו האט היינט צוליב יעקב אויפגעשטאנען פריער, דכתיב, עס שטייט, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, יעקב איז ארויסגעגאנגען פון באר שבע און איז אנגעקומען קיין חרן, דכתיב, און דארט שטייט, ויפגע במקום, יעקב האט געבעטן, ויפגע לשון פגיעה פון תפילה, ער האט געבעטן אין די פלאץ פון בית קל, ווער עס געדענקט נאך די סולם, די גאנצע רשי דארטן וואס איז מסביר דאס. וואס דאס איז דאך אויפן וועג נאך פאר מען קומט אן אויף חרן, שטימט דאך נישט די צוויי פסוקים, נאר די ענטפער איז כי מטא לחרן, יעקב איז שוין געווען אין חרן, אמר האט ער געזאגט אפשר שעברתי על מקום שהתפללו אבותי, ווי איז דאס מעגליך, נאר מיינע עלטערן האבן מתפלל געווען דא, און איך, דאס מיינט צו זאגן, דאס איז נישט די ארט בית אל נעבן די שטאט איי, נאר דאס מיינט מען ירושלים, נאר ווייל דארט וועט שטיין די בית המקדש, דערפאר האט דאס אנגערופן בית אל, ואני לא התפללתי און איך האב דארט נישט מתפלל געווען, כד יהב דעתיה למהדר האט יעקב געטראכט, איך מוז צוריק גיין קיין בית אל דארט מתפלל זיין. קפצה ליה ארעא, ס'איז געשען א נס, די ערד איז צוריק געשפרינגען, מיד, אזוי ווי ער איז אנגעקומען דארטן, איז טייטש, ס'איז פלאץ איז אנגעקומען צו אים, מיד ויפגע במקום, ער איז שוין געווען אין בית אל האט ער דארט מתפלל געווען. כי צלי, ווען ער האט שוין געהאט מתפלל געווען, בעי למהדר האט ער געוואלט צוריק אהיים קיין חרן, אמר הקדוש ברוך הוא צדיק זה בא בית מלוני, בית מלוני, דער צדיק איז געקומען דא אין מיין בית מלון, אין מיין גאסט הויז דא, אין מיין האטעל דא, ויפטר בלא לינה, ער וועט אוועקגיין אן דעם וואס ער וועט גיין שלאפן דא, מיד בא השמש, האט דער אייבערשטער געמאכט די זון זאל באלד אונטערגיין, נאך פאר די זמן פון די שקיעה, אזוי איז יעקב געמוזט דארטן איבערנעכטיגן. זאגט דער זוהר הקדוש, און דער זוהר וועט זיין לרפואה שלימה פאר מרים חוה בת יוכבד גיטל. אונז האבן שוין נעכטן גערעדט וועגן דעם, אז ס'איז דא א גאנצע השתלשלות וואס געשענט while we don't see, נאר אונז דארף מען נוצן די מויל צו רעדן, און ס'געשענט unbelievable זאכן, ווייל ס'דא השתלשלות פון א מענטש שטייט אויף אינדערפרי, ער דאנקט די אייבערשטער פארן צוריקגעבן די נשמה, און ער גייט יעצט גיין דאווענען, און ווען ער גייט דאווענען גייט ער דורך גיין פיר spiritual וועלטן, וואס ווערט אנגערופן עולמות, די עולמות העליונים, יא, וואס איז דא פיר וועלטן, ס'איז דא אדם קדמון, דאס איז נאך פארדעם, ס'איז דא אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ס'איז דא אצילות איז די העכסטע, וואס איז מלשון אצילות איז ס'איז א מורא'דיגע איידלקייט, ס'איז דא, און נאכדעם איז דא, איז אויך א לשון פון אצלו, דאס איז די נענטסטע צו אים, אצלו, לעבן דעם אייבערשטן, כביכול, דאס איז אצילות, און נאכדעם איז דא בריאה, און נאכדעם איז דא, און וואס איז אין בריאה? אין בריאה איז אלע נשמות וואס מ'האט גערעדט פריער, די נשמות וואס זענען נאכנישט אראפגעקומען, און די נשמות וואס האבן שוין געענדיגט דא און זענען יא ארויפגעגאנגען, זיי געפינען זיך אין די עולם הבריאה. און נאכדעם איז דא יצירה, דארטן געשען אלע מלאכים וואס ווערן באשאפן, אלע מלאכים, ווייסט וויפיל מלאכים ס'איז דא? אדער איינער ווייסט וויפיל מלאכים ס'איז דא? so די גמרא אין חגיגה פארציילט אז ס'איז דא א מחלוקה, איין פלאץ שטייט אז ס'איז דא אזויפיל און אזויפיל א number, און די אנדערע פלאץ שטייט אז ס'איז דא אזויפיל אז מ'קען איין מספר, מ'קען עס נישט ציילן. so מ'קען יא ציילן צו מ'קען נישט ציילן. so די גמרא ענטפערט דארטן אז ס'איז דא amount פון. כיתות מלאכים, ס'ווערט געברענגט 10 כיתות, ווערט געברענגט מלאכים, שרפים, חיות, אופני קודש, ס'דא 10 כיתות, אבער אין יעדע כיתה איז דא איין מספר, ווייסט מען נישט וויפיל, אזויפיל numbers פון מלאכים. און מלאכים ווערן באשאפן דורך אונזערע actions, יעדן טאג טוסטו א מצוה, טוסט גוטע זאכן, create מען מלאכים. און דארטן איז, גייט מען, איז עולם היצירה. so די אלע פיר וועלטן, ווען מען הייבט אן צו דאווענען, מען הייבט אן אנהייבן קרבנות, גייט מען קודם אין עשיה. די next איז עשיה, דארט ווי אונז לעבן איז שמים וארץ, ארץ איז די ערד קוגל און שמים איז די הימלען, און מען הייבט אן קודם אין levels. די ערשטע איז עשיה, און מען הייבט אן דארטן דאווענען, נאכדעם קומט צו פסוקי דזמרה, דארטן גייט מען שוין צו יצירה, דארט זאגט הללו כל מלאכיו, דאנקט, מען רעדט צו די מלאכים, אלע מלאכים זאלט עס לויבן דעם אייבערשטן, הללו כל מלאכיו. ווען נאך רעדט מען צו מלאכים, ווייסטו? ווען? ווען רעדט מען צו מלאכים? שמועסט מען מיט מלאכים ווען? שבת ביינאכט? שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, מי מלך, מלכי המלכים, אוי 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 אוי, הקדוש ברוך הוא. מען האלט דאך שוין יעצט ערב שבת, מען קען שוין אנהייבן מען באגריסט מלאכים, עס איז אמאל געווען, ווער ס'קען, רבי יצחק פוקס, רבי יצחק פוקס ווען ער איז געווארן נתקרב צו אידישקייט, האט זיך עס אזוי אנגעהויבן, ער איז געקומען צו גאסט איינעם האט אים invite ן פאר שבת, און לשון קודש האט ער געקענט, ווייל דארטן רעדט מען לשון הקודש, און ער האט געהערט ווי מען זאגט, מען זאגט שלום עליכם מלאכי השלום, זאגט ער צו וועם רעדט מען דא? זאגט מען צו מלאכים, אונז רעדט מען צו מלאכים? ער איז געווארן עפעס אזוי, עס האט אים אזוי געהערט, וויאזוי קען זיין א human being קען רעדן צו מלאך? איך קען מיך אויסהאלטן פאר אזא אופן אז איך קען יעדן שבת רעדן צו מלאכים? ער האט זיך גענומען מורא'דיג וויינען. ווען מען ענדיגט האט מען געזאגט כי מלאכיו יצוה לך לשמרך בכל דרכיך, און גלייך נאכדעם האט מען אנגעהויבן רבון כל העולמים אדון כל הנשמות, מיט צו וועם רעדט מען יעצט? יעצט רעדט מען צום אייבערשטן אליינס, wow! מען קען אנקומען צו דעם? יא, אונז פיצעלע מענטשן, אונז האבן א קליינע פיצי שטיקל פון אונזער גוף וואס הייסט מויל, אין דעם מויל קען מען עס ארויסזאגן אותיות אהין אהער, און מען רעדט צום מלאכים, מען רעדט צום אייבערשטן, און מען קען אזוי שטארק, און זיי מאכן עס ווי א simple זאך, אה, רעד צום אייבערשטן, סיפור איך עפעס וויי, רעד צום אייבערשטן, רעד צום אייבערשטן, מיין פיצי בריאה, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די מתנה, דער אייבערשטער, און דער אייבערשטער הערט אונז אויס, כי אתה שומע תפילת כל פה, so דאס איז די יצירה איז די מלאכים, און נאכדעם איז דא יצירה, עשיה איז שמים וארץ, נאכדעם איז דא די עשר ספירות איז אויכעט איינגעטיילט אין די פיר וועלטן. יא? ס'איז דא, קודם איז דא כתר, כתר איז above, כתר איז אזוי ווי א קרוין, יא? א קרוין איז נישט קיין part פון די body, א קרוין איז above, א קרוין גייט ארויף אין א העכערע, אין א העכערע level. און נאכדעם איז דא אצילות, אצילות איז חכמה. און נאכדעם איז דא בריאות איז בינה. און נאכדעם איז דא יצירה, דאס איז די זעקס, די זעיר אנפין, דאס איז חסד גבורה תפארת נצח הוד און יסוד. און נאכדעם אין אונזער וועלט עשיה, דאס איז מלכות, דאס איז שכינתא. דאס מיינט צו זאגן אז אונז reveal מיר די שכינה אויף די וועלט דא אין עשיה, מאכט מען עס א יחוד אז קודשא בריך הוא וואס דארטן איז אלעס אפן און אצילות איז אזוי אפן, איז א קלארקייט, ס'דארף נישט קיין שום הסתרה, but דא איז אלעס באהאלטן. so אזוי ווי ווען איינער שפילט match, ווי הייסט די memory game, ער איז מגלה, עפנט אויף דא די קיטשע די שכינתא, עפנט אויף אז ס'איז דא נאך א match, כאילו איז נישט קיין צוויי, ס'איז איינס, ער איז נאר מגלה דא אינעווייניג דא, אונזער אונזערע פינטעלע איד, אונזערע חלק אלקי ממעל, איז ער מגלה מיט דעם וואס ער טוט א מצוה, וואס ער connect צו, מאכט א יחוד, מאכט א יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. און אזוי טוט מען אונז דורך די דיבורים וואס אונז דאווען מיר צופרי און די מעשים, אזוי ווי אונז האבן שוין נעכטן גערעדט, די מעשים וואס מען טוט, מען לייגט תפילין, מען טוט זיך אן, מען רייניגט זיך, מען טוט זיך אן די טלית, די תפילין של ראש, און תפילין של יד, מיט דעם גייט מען אריין, עפנט מען און מען prepare ט די פיר וועלטן, און נאך ווען מען זאגט די אלע קרבנות צופרי, די פסוקי דזמרה, יוצר אור, נאכן שמונה עשרה קומט מען צו צו אצילות און דאס איז די highest level. יא וואס געשענט יעצט נאכדעם? איז מען שוין אנגעקומען צו די העכסטע פלאץ, מען איז שוין אזוי ריין יעצט. יעצט איז דא איין פראבלעם, אויף אלע זאכן העלפט תשובה. ס'טייטש אז דו connect סט צום אייבערשטן, זאגסט איך וויל מער נישט טון אלע זאכן, און איך וויל זיין גוט און איך וויל זיין ערליך, ביסטו ממש הייליג און ערליך, האסט אלעס האסט אויסגעוואשן די גאנצע זאך, ביסט געווען אין laundromat, האסט אויסגעוואשן דיין נשמה, דיין הארץ, דיין גוף. אבער שטייט איין אינטערעסאנטע זאך, אז ס'איז דא איין עבירה וואס ס'העלפט נישט קיין תשובה. ס'איז ממש שווער, וואס איז דאס? קידוש השם. די איינציגסטע וועג, איינציגע, חילול השם, די איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען אפקומען מיט דעם איז אויב מיתה. יעצט, נעכטן האט מיך איינער געזאגט דא אז ס'איז זייער scary געווען די זוהר, ווייל ער זאגט טאמער האט נישט אינזין דעמאלטס דארף מען נישט קיין, דארף נישט דער דאווענען. דא וועסטו זען ווי beautiful ס'איז. ער האט עס נישט געהערט די end, מ'דארף ענדיגן די גאנצע ending, דאס איז נאר א continuation, היינט גיימיר לערנען continuation. און די continuation דא איז א מורא'דיגע זאך, אז די ר' שמעון איז אונז מגלה דא, ווילסט עפעס הערן א secret? די זאך וואס העלפט נישט קיין דאס נאר דורך מיתה, דו מיינסט דו מוזט עכט שטארבן פאר דעם? כ'האב פאר דיר א secret, מוזט נישט עכט שטארבן פאר דעם, פונקט אזוי ווי יעצט ביסטו געווען אין אלע פיר וועלטן כאטש דו ביסט געווען דא געהעריג אין בית מדרש, ביסט געשטאנען דא מיט דיין טלית ותפילין ביסט אנגעקומען פיר וועלטן, קענסטו אנקומען אויך צו מיתה. ווי אזוי? און דאס איז די next ע level פון תחנון. ווען מ'זאגט תחנון, די בעל המקובלים, די ארי הקדוש האט געזאגט א אנדערע קאפיטל ווי סינס, ווי ער זאגט איך געב איבער מיין נפש פארן אייבערשטן, אזוי ווי אונז האבן אנגעהויבן די נעכטיגע זוהר. טאקע אונז זאגן מיר עס נישט ווייל ס'איז זייער א dangerous זאך. פארוואס איז עס dangerous? because if you don't mean it, דעמאלטס שפילסטו זיך מיט פייער. but if דו מיינסט עס אמת'דיג, גייסט קומסטו אן צו א level דעמאלטס וואס דו קענסט דיך basically איבערגעבן, אזוי ווי דער רבי מיילעך זאגט אז מ'זאל האבן אין front פון זיך אזוי ווי א פייער, און זאגן איך בין אייביג באשעפער איך בין גרייט אריין צו jump ען אין פייער און פאר דיך באשעפער, מיר אויב איינער קומט מיך זאגן דין עבודה זרה און די, איך וועל אנדערש אריינשפרינגען אין פייער, מוזט נישט physically אריינשפרינגען אין פייער, but די fact אז דו ביסט גרייט פאר דעם און דו ביסט physically עכט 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 גרייט מיט א אמת'דיגקייט, מיט דעם האסטו אפגעקומען מיתה אויכעט, און אלע זאכן וואס מיתה איז מכפר, קענסטו מכופר ווערן מיט דעם אויכעט. דער זוהר הקדוש דער אריזל ברענגט אראפ אז מיתה מיינט דער מענטש איז געווען אין איין level און ער גייט ארויף א level, איז די פאריגע level פון שטארבט. ער שטארבט, שטייט אדם כי ימות באהל, די תורה ווערט נישט נקנה נאר ווען א מענטש שטארבט, דאס הייסט אויב אויב יעדער דארף זיך הרג'נען, צו וועם גייט ווער גייט לערנען? יא. זאגט ער אז ווען דו גייסט ארויף א level, שטארבסט זיך אין די פריערדיגע level. שטארבסט אין פריערדיגע level, די זעלבע זאך, מחלליה מות יומת, ער איז אראפגעפאלן א level, הייסט סוחר, די פאריגע level איז געשטארבן ווייל ער איז אראפגעגאנגען. אבער יעצט גייט ער אריין צו א נייע level. ווען א מענטש זאגט ווען ער זעט אז ס'העלפט נאר מסירות נפש און מיתה מיינט צו זאגן אחי. קום ארויף העכער. קום ארויף איין level העכער און ביסט שוין נישט דארט. Unbelievable. קומסט ארויף אויף א level העכער, דארט ביסטו שוין א רייניגער תינוק שנולד. וועגן דעם איז דא ענין פון מקווה. ווייל מקווה איז א פלאץ ווי די וואסער, ווי דארטן לעבט א מענטש נישט. ווען ער גייט אריין אין מקווה, דארטן איז א פלאץ ווי ער לעבט נישט, איז כאילו ער געשטארבן יעצט. so האט ער איבערגעגעבן, ער איז געגאנגען צוריק צו די preset, reset. ווען א מענטש ווערט געבוירן, ווערט ער אויך געבוירן אין וואסער. יא, ס'הייבט זיך אן, אין א womb איז אויך ארומגענומען מיט וואסער. so ער גייט אין א פלאץ, דא קען איך נישט. יעצט זאגט מען okay, ס'האט זיך געענדיגט. אבער, מען געט דיך נאך א chance, קום ארויס. אה, ס'איז א רוח חדשה. און ס'איז אזוי powerful מקווה, אז א מקווה, אז א גוי וואס איז געווען כל ימיו געלעבט א גאנצע לעבן ווי א גוי, ער איז נישט מצטרף צו קיין מנין, ער איז מיד נסך יין, אפילו ער גע'מל'עט, אפילו ער קען כל התורה כולה איז ער א גוי. אבער די מאמענט ער גייט אריין אין מקווה און ער קומט ארויס, איז ער א נייער מענטש, ער איז א איד, און יעצט דארפסטו, ער איז מצטרף מנין, ער איז מ'דארף מוסר נפש זיין פאר, ער איז א איד. און רבי נחמן אדער רבי נתן זאגט אז אז מה דאך א מקווה מאכט פון א גוי א איד, קענסט דיך פארשטעלן וואס ס'מאכט פון א איד? ס'מאכט פון א איד אזא איד! so א מענטש גייט אריבער און ער שטארבט אפ כאילו, אדער ווי איך דענק רבי יאיר מרוב האט געזאגט אז די דאקטער לאזט אים נאר טרינקען איין shot פון די לחיים, so זאגט ער okay איך טרינק נאר איין shot, ווען איך טרינק נאר דעם נייעם shot ווער איך א נייער מענטש, און יענער מענטש האט נאכנישט געטרינקען, so גייט ער נעמט ער נאך א shot, ווייל יענער האט נאכנישט געטרינקען, so דאס איז די מדריגות ווי א מענטש קען אנקומען אויך אין עבודת השם, ער קומט צו א פלאץ ווי ער קומט צו א בחינה פון מיתה, אזוי ווי די תחנון, ער קומט אריין, ער גייט אריין אין א מיתה מאמענט, ער ווערט מכופר, יעצט הייבט ער אן א נייע לעבן, און די נייע לעבן האט ער נישט געזינדיגט נאך, אבער אין די זעלבע צייט דארף ער אנקומען צו עבודת השם יעצט, גייט ער צו א העכערע מדריגה, און אזוי ווייטער, יעצט האב איך שוין היינט גערעדט וועגן death, וואס איז death? וואס איז death? אנקומען צו א נייע וועלט, אנקומען צו א נייע וועלט, אנקומען צו א נייע וועלט. האלא! נחמן איז מסביר אז אז ווען א מענטש גייט אריין אין מקווה, אז א מענטש לעבט פון לופט, אדם להבל דמי, א מענטש איז נישט קיין בשר ער איז נישט געמאכט געווארן צו אונטער וואסער. א מענטש איז באמת לופט, ווייל ער לעבט נאר פון לופט. יא. יעצט ווען א מענטש איז אין א פלאץ פון א negative פלאץ, ער לעבט מיט negative emotions און negative מחשבות, יעצט ווייל ער איז connected צו, א מענטש דארף זיין connected זאגט ער, ערגעץ דארפסטו זיין connected, אדער ביסטו connected מיט קדושה, און דו אטעמסט ביסטו connected מיט קדושה, אדער ביסטו אין טומאה. און דאס דאס שטייט אויך אין דער פנחס קאריצער, בשעת א מענטש אטעמט אריין, א אטעם אריין א אטעם ארויס, און בשעת ער אטעמט אריין, אויב זאל אריינברענגען די קומט ער צו א נייע קדושה. מחשבה, האט ער דעמאלטס אריין א נייע מחשבה. דאס איז תלוי די גאנצע זאך פון פון אטעמען. זאגט ר' נחמן, אז ווען א מענטש זעט אז ער איז אריינגעפאלן אין א פלאץ ווי ער איז אין א negative פלאץ, זאל ער גיין אין מקווה, ער זאל ארויסבלאזן די גאנצע לופט וואס ער האט. ער גייט אריין אין וואסער און דארטן קען ער נישט אטעמען, ער האט נישט קיין לופט. ווען ער קומט ווען ער קומט ארויס. ארויס קען ער זיך, יעקב חרב נחלתו, ער זיך connect ן מיט א נייע פלאץ. לב טהור ברא לי אלוקים רוח רוח נכון חדש בקרבי. לאמיר נעמען דריי טיפע breaths אריין נאר positive, יא יעדער איינעם צוזאמען, one two three. Let go everything all the negativity ארויס. לחיים לחיים. מ'גייט יעדע זאך גייט מען יעצט ארויף צו העכערע מדריגה. דאס איז א טויזנט דאלערדיגע session, לחיים לחיים. יעצט האלט מען שוין יעצט 2 שעה? ווי האלט מען שוין יעצט? Who cares, it's above time. ווער ס'איז אנגעקומען ביז דא, געב א שרייב אריין, זאג עפעס, איך וויל כאטשיג וויסן דא ווי מען האלט מען דא. ווייל היינט האלט מען דאך שוין נישט, מען זאגט שוין נישט קיין 10 מינוט פארדעם, מען ווארפט ארום די 10 מינוט within 45 minutes אינדערמיטן ווארפט מען אן אנדערע. שוין, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, אונז גיימיר גיין פון דא, דאס איז לעילוי נשמת, דאס איז רפואה שלימה, פון מרים חוה בת יוכבד יטל, זאל האבן א רפואה שלימה בקרוב. זאגט די זוהר הקדוש במדבר דף קכ עמוד ב', תא חזי, קום און זע, אונז גיימיר continue וואס מיר נעכטן גערעדט. כיוון דבר נש עביד צלותא כגוונא דא, וויבאלד א מענטש דאווענט אויף דעם פאל אזוי ווי צום גערעדט, בעובדא ובמלולא, סיי מיט דעם וואס ער מאכט א מעשה, דורך דעם וואס ער בינדט אן די תפילין, ער טוט זיך אן די טלית, און ער טוט זיך רייניגן די אלע זאכן, ובמלולא, און מיט די אלע ווערטער פון די תפילה וואס ער טוט, מיט פסוקי דזמרה, און נאכדעם יוצר אור, קרישמע, און שמונה עשרה, וקשר קשירה דיחודא, מיט דעם פארבינדט ער א יחוד. דורך אים, דורך אים געשען דער יחוד, אשתכח דעל ידי, דורך זיינע הענט מתברכין ווערן געבענטשט, עילאין ותתאין די אויבערשטע און אונטערשטע, כדין בעי ליה לבר נש לאחזאה גרמיה, דעמאלטס דארף א מענטש נאך וואס ער געענדיגט דאווענען די שמונה עשרה, לאחזאה גרמיה דארף ער זיך זען בתר דסיים צלותא דעמידה, נאך וואס ער געענדיגט דאווענען שמונה עשרה, כאילו אתפטר מן עלמא, כאילו ער איז אפגעשטארבן פון די וועלט. ער איז שוין נישט מער די די אלטע וועלט וואס ער האט דאס וואס האט זיך געענדיגט, ער גייט מיט דעם אפקומען יעצט אפילו די עבירות וואס ער האט נישט געקענט אפקומען די פריערדיגע דאס, אבער דורך זיין מיתה יעצט, דורך זיין די מיתה וואס ער גייט יעצט invoke ן אויף זיך, דורך דעם וואס ער גייט נפילת אפיים, נפילת אפיים, ער לאזט פאלן זיין זיין פנים אראפ, און כאילו ער איז געשטארבן יעצט, און ער קומט צוריק ארויף, שומע ישראל שומע שארית ישראל ויאבד ישראל האומרים שמע ישראל, ס'איז א נייע לעבן, ס'איז א נייע וועלט, איך בין א human וואס איז הייליג און איך האב נישט קיין שום זינד אויף מיך. דאס קומט אים פארציילן דא, דאס פרש מן אילנא דחיים, ער ממש ער disconnect זיך פאר א מינוט פון דעם אילן החיים וואס איז די עולם האצילות וואס דארטן איז ער געשטאנען בתפילה פון די עמידה פון שמונה עשרה, דאס איז די אילנא דחיים. וכינש רגלו לגבי ההיא, און האט צוזאמגעשטעלט זיינע פיס דארטן צו דעם לגבי ההיא אילנא דמותא, ביי די אילן המוות דאהדר ליה פקדונא. וואס האט צוריקגעגעבן זיין פקדון צו מלכות וואס ווערט אנגערופן אילן המוות, וואס דארטן איז דא א יניקה פון די חיצונים, און צום משל גערעדט מלכות געפינען זיך אסאך דינים דארטן, דינא דמלכותא דינא, כמו דאת אמר ויאסף רגליו אל המיטה, וואס איז די מלכות ומיטתו של שלמה, דהא אודי חטאו וצלה עליהם, ער איז זיך מתוודה אלע זיינע זינד, וועגן דעם וואס ער זאגט דארטן בתחנון אשמנו, בגדנו, גזלנו, פאר מען שטארבט וואס טוט מען? מען זאגט, מען זאגט וידוי, בתחנון, עס איז ממש אזוי, מען זאגט וידוי און תחנון, אז ס'קומט צו אזא בחינה, וצלי עליהם, מען איז מתפלל אויף זיי, השתא בעי לאתכנשא לגבי ההוא אילנא דמותא, יעצט דארף ער צוריק זיך צוזאמנעמען דארטן כדי צו די אילן המוות ולמנפל און פאלן אזוי, און ולימא לגבי, און דארטן זאגט ער דעם מזמור וואס דער אר"י הקדוש זאגט מען זאל זאגן דארטן, אליך ה' נפשי אשא, באשעפער איך רעד צו רעד דיך מיין נשמה, און די כוונה איז בקדמיתא יהבנא לפקדונא, פארן שלאפן געב איך דיך זיין פקדון, אבער השתא דקשירנא יחוד, יעצט איך האב געמאכט דעם יחוד, ועבידנא עבודה, איך האב געטון די עבודה, מלולא, אין די רייד וואס איך האב געטון יעצט, איך האב געמאכט א קשר מיט דעם, כדקיות אזוי ווי עס דארף צו זיין, דורך אלע ארבע עולמות אזוי ווי צום משל גערעדט, דורך אצילות בריאה יצירה יצירה עשייה, דורך די אלע זאכן, ואודינא חטאי, איך האב שוין מודה געווען אויף מיינע חטאים, דעמאלטס הוא נפשי מסרנא, מסרנא. לך, איך געב איבער מיין נשמה פאר דיך, וודאי, ממש מיט א קלארקייט יעצט, כדי צו מברר זיין אלע ניצוצות און ארויפצוקומען צו דיך. ויחז בר נש גרמיה כאילו פטור מן עלמין, א מענטש זאל זיך זען כאילו, ער זאל זיך מדמה זיין כאילו איז ער פטור, ער זאל נפטר געווארן פון די וועלט, דנפשיה מסר להאי אתר דמותא, ווייל זיין נפש איז איבערגעגעבן געווארן צו דעם פלאץ פון מיתה, דאס איז די מידת המלכות. בגין כך, און וועגן דעם און די גייט ער צוריק גיין, פארוואס אין דעם מזמור איז נישט דא קיין ו'? לקח לית אית ביה ו', איז נישט דא קיין ו' דארטן, פארוואס ו' איז מרומז די זעקס, די זעקס איז די אילנא דחיי, דאס איז די זעקס מידות פון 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 חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, דאס איז די זעיר אנפין, דאס איז מרומז אויף די ו', און ו' אילנא דחיי והאי, אבער ער connect זיך יעצט די אילנא דמותא צו די אילן המוות, ממילא וועגן דעם שטייט נישט די ו' דארטן. וקמשמע לן, דאס קומט אונז לאזן הערן, דרזא דמילה דאית חובין דלא מתכפרן, אז ס'איז דא זאכן וואס וואס עבירות ווערן נישט נתכפר, נאר ווען עד דאתפטר בר נש מעלמא, אזוי ווי האבן גערעדט פריער, די עבירה פון חילול השם, וואס ס'דארף דארף צוקומען צו יום המיתה, וואס דאס וועט ער מכפר זיין, אבער דורך דעם וואס האט יעצט געטון, הדא הוא דכתיב וואס שטייט אין פסוק, אם יכופר העוון הזה לכם עד תמותון, ווען ס'גייסט דורך א level א procedure פון death, אזא מין השתלשלות, והאי יהיב גרמיה ודאי למותא, און ער געבט זיך איבער ממש מיט א קלארקייט צו מות און צו מיתה, ומסר נפשיה להאי אתר דלאו בפקדונא כמה בליליא, און ער געבט זיך איבער צו די פלאץ, נישט אזוי ווי ביינאכט ווען ער געבט זיך נאר ווי א פקדון, אלא כמאן דאתפטר מן עלמא ודאי אזוי ווי א מענטש וואס איז עכט אוועק פון די וועלט געבט ער זיך איבער פאר די שכינה, און ער געבט עס איבער פאר די מלכות, ער געבט עס איבער, ותיקונא דא בעי בכוונה דליבא זאגט ער, דאס איז אבער די most important part צו וויסן, ס'איז נישט קיין game, און ס'איז נישט קיין joke, און אזוי ווייט אז ס'איז אפילו dangerous, מ'זאל עס נאר טון ווען מ'מיינט עס אמת'דיג אמת'דיג אמת'דיג, מ'זאל נישט סתם אזוי געבן א זאג, אה איך מיין טוב, איך טוב, איך גיי שטארבן פאר דאס. און וועגן דעם איז געווען צדיקים טאקע וואס האבן avoided תחנון מיט יעדע פרייז, אייביג א יארצייט, אייביג אהין אייביג אהער, פורים האט אדר האט נישט געוואלט ווער דער זידיטשויבער, נישט געזאגט קיין תחנון, האט מען אים געפרעגט, עס שטייט דאך נאר יום טוב זאל מען נישט זאגן קיין תחנון, האט ער געזאגט שטייט דאך אין מגילה מעבר ליום טוב, ס'איז יום טוב, נו. אייביג געטראפן א תירוץ מ'זאל נישט זאגן קיין תחנון, ווייל מ'האט נישט געוואלט צוקומען צו די danger דא. אז וואס? ס'דארף זיין עכט בכוונה דליבא, וכדין קודשא בריך הוא מרחם עלוי, דעמאלטס וועט די אייבערשטער מרחם זיין זיך אויף אים, און מכפר ליה לחובא וועט ער מכפר זיין אלע עבירות, אפילו זאכן וואס נארמאל איז שווער צו קענען מכפר ווערן. זכאי בר נש דידע למפטר ליה למפלח למריה, וואויל איז דער מענטש וואס ער ווייסט וויאזוי צו קענען איבערצורעדן כאילו, למפלח למריה צו דינען דעם זהר ברעיסה, מיט intention, מיט מיט desire, מיט רצון און בכוונה דעריבער, מיט mindfulness, מ'זאל קענען זיין די הארץ און די מח צוזאמען connected. וויי ליה למאן דאתי למפטר למריה בליבא רחיקא ולא ברעותא. ס'איז רחמנות אויף דעם וואס גייט יעצט דא סתם אזוי איינרעדן אזוי, און אבער ער האט נישט, ער קומט, כוונה זיין אז ער גייט זיך איבערגעבן, יא ער גייט זיך איבערגעבן, אבער God never mind, כ'האב שוין געטראפן parking, ער איז נישט completely fully in דעמאלטס. כמו דאת אמר, ויפתיהו בפיהם, זיי רעדן איבער מיט זייער מויל, בלשונם מיט זייער צונג, יכזבו לו, זיי זאגן שקר, ולבם לא נכון עמו, אבער זייער הארץ איז נישט completely מיט דעם. הוא אומר אליך ה' נפשי אשא, ער זאגט, באשעפער איך געב דיך צו, געב דיך איבער, מיין נשמה. ולאו כל מילי אלא בליבא רחיקא, אבער ער מיינט עס נישט מיט די גאנצן מויל, מיט די גאנצן הארץ. נאר מיט א ווייטן הארץ, הוא גרם עלי, דאס געשענט חס ושלום, אז ער גורם לסלקא מעלמא עד לא מותן יומין, ער גייט נאך אוועקגיין פון דער וועלט נאך פאר די צייט קומט, ווייל ער זאגט, אה, דו ווילסט איבערגעבן דיין נשמה, אהא, איך הער, okay, געב אהער, בזימנא להאי אילנא אתער בעלמא למעבד דינא, ווען די ווען די אילן המלכות ווערט אנגערופן, ווערט נתעורר צו טון דינים, עט עס קענען חס ושלום אוועקנעמען, וועגן דעם דארף מען זייער watch ן אז מען זאל עס מיינען completely אמת'דיג. און טאקע וועגן דעם טאקע אונז זאגן מיר נישט די קאפיטל, אונז זאגן מיר אן אנדערע קאפיטל. וואס? רחם וחנן. אונז זאגן מיר נישט די די ווייל דא בעי בר נש לאדבוקי נפשיה ארעותא במריה. א מענטש דארף זיך connect ן זיין נפש און זיין רצון מיטן הארץ ולא ייתי לגביה ברעותא כדיבא. והא בעי בר נש לאדבוקי נפשיה ארעותא במריה, א מענטש דארף זיך מדבק זיין זיין נפש און זיין רצון מיט די האר, ולא ייתי לגביה ברעותא כדיבא, און ער זאל נישט קומען מיט קיין רצון וואס איז געווען א פאלשקייט, בדגינא כתיב דובר שקרים לא יכון לנגד עיני, דאס מיינט צו זאגן, דאס איך האב נישט ליב קיין שקר זאגט דער אייבערשטער, פרעגט ער מאי לא יכון, אלא בשעתא דהאי אתקן גרמיה להאי, וליבא רחיקא, ער קומט זיך מתקן זיין זיך זיין זיין himself, און זיין הארץ איז ווייט פונעם קודשא בריך הוא, קלא נפק ואמר, א קול גייט ארויס און זאגט לא יכון לנגד עיני, האי בעי לאתתקנא גרמיה. דער וואס וויל זיך אנגרייטן און מתקן זיין זיין זיך, לא יקן לא בעינא דיתקן, לא בעינא לא בעינא דיתקן, איך וויל נישט, ער געבט זיך א רוף אן איך וויל נישט ווערן, איך וויל נישט זאלסט ווערן מסוכן, נאר זאל זיין גרייט, כל שכן אי אתי לייחדא שמא קדישא ולא מייחד אכדיעות, כל שכן טאמער קומט ער מייחד זיין א שם קדוש און ער איז נישט מייחד ווי עס דארף צו זיין. זכאה חלקיהן צדיקי וואויל איז די חלק פון צדיקים בעלמא דין ובעלמא דאתי סיי אויף די וועלט סיי אויף יענע וועלט עלי כתיב אויף זיי שטייט א פסוק אין ישעיה ובאו זאלן קומען וראו את כבודי זאלן זען מיין כבוד וגומר וכתיב אך צדיקים יודו לשמך אסר רבי אלעזר איז רבי אלעזר דאס איז אלעס רבי שמעון געזאגט און רבי קענסט זיך פארשטעלן וויאזוי רבי שמעון האט דאס איבערגעגעבן אזוי ווי רבי שמעון האט עס איבערגעגעבן אסר רבי אלעזר זיין זון רבי אלעזר געקומען ונשק ידו טאטי האט אים געגעבן א קוש אין האנט, און ער זאגט אמן, ער האט געזאגט אלמלא לא אתינא לעלמא, אויב וואלט איך נישט געקומען אויף די וועלט אלא למשמע מילין אלין, די, אויב וואלט איך געקומען אויף די וועלט נאר צו הערן די ווערטער, די גאנצע זאך ווי די יחוד איז געשען בשעת'ן דאווענען, און וויאזוי מען קען דורכגיין די process פון פון שטארבן בשעת'ן לעבן, און און עכט ווערן אלעס מכופר, וואלט געווען גענוג פאר מיר. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, זכאה חולקנא, וואויל איז אונזער חלק, וזכאה חולקיהון דישראל, און וואויל איז די חלק פון די אידישע קינדער דאינון מתדבקין בקודשא בריך הוא, וואס זיי זענען connected און און connected צום אייבערשטן, דכתיב וואס שטייט ואתם הדבקים and connected בהשם אלקיכם חיים כולכם היום, און נאכדעם שטייט ועמך און דיין פאלק איז כולם צדיקים, וויאזוי זענען אלע צדיקים? ווייל זיי קענען צוקומען צו דעם, זיי האבן זיי האבן כוחות און זיי ווייסן ווי אזוי צו טון. ברוך השם לעולם אמן ו אמן. ימלוך השם לעולם אמן ו אמן. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק ו', און דאס איז לרפואה שלימה פון רבי ישראל בן מרים לאה צדיק. זיין רפואה שלימה. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק ו', כשתיקנו חכמים דברי תפילות אלו, ווען די חכמים האבן מתקן געווען די אלע תפילות פון שחרית מנחה מעריב נעילה, תיקנו ברכות אחרות, האבן זיי אויך מתקן געווען נאך ברכות, לברך אותן בכל יום צו מאכן די ברכות יעדן טאג. וואס זענען זיי? אלו הן, כשכנס אדם למיטתו לישון בלילה, ווען א מענטש גייט זיך לייגן שלאפן ביינאכט, מברך, זאל ער בענטשן, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, המפיל חבלי שינה על עינו, יא, אונז געדענקט מען די ברכה? איינער מאכט אמאל די ברכה? טאר נישט אויסרעדן צו ממילא וואס? והמשקיע שינת תרדמה והמאיר לאישון בת עין, יהי רצון מלפניך ה' אלוקי שתצילני מיצר הרע ומפגע רע, ולא יהלג וליני כל אל מצרים ולא ירהירם רעים, ס'איז א תפילה אז איך גיי יעצט גיין שלאפן, זאל טאקע זאל טאקע נישט זאל זאל מיך געראטעוועט ווערן פון די יצר הרע און פון פגע רע, און ס'זאל מיך נישט זאל מיך נישט דערשרעקן די שרעקעדיגע חלומות, און שלעכטע thoughts, negative thoughts, ותהא מיטתי שלימה לפניך, מיין בעט זאל זיין גאנץ פאר דיך, ותעמידני ממנה לחיים ולשלום, איך זאל אויפשטיין פון דארטן לחיים, געזונטערהייט און אין פרידן, והאירו עיני זאל באלייכטן מיינע אויגן פן אישן המוות, ברוך אתה ה', המאיר לעולם כולו בכבודו, אזוי שטייט אין רמב ם. סעיף ב', וקורא פרשה ראשונה מקריאת שמע וישן, ער קען ליינען די ערשטע פרשה און איינשלאפן, ואפילו אשתו ישנה עמו, די שטייט נעקסט שטיקל די כסף משנה זאלסט ארויס ארויסנעמען ואם אנסת שינה טאמער איז זייער מיד קורא אפילו פסוק ראשון קען ער ליינען די ערשטע פסוק אויך אויב פסוק רחמים דאס יברכך השם וישמרך פסוק רחמים ואחר כך יישן און זיי גיין שלאפן בשעה שיקץ ווען ער שטעלט זיך אויף בסוף שנתו סוף פון זיין שלאף מברך זאל ער בענטשן והיא על מטתו כך און דער רמב ם האלט אפילו ווען מען איז נאך אויפן בעט זאל מען שוין זאגן דאס אלק ווי גייט עס אלק נשמה שנתת בי טהורה אתה בראתה ואתה יצרת אתה נפחת בי ואתה משמרה בקרבי ואתה עושה נתלה איז עס א דבר כל זמן שהנשמה בקרבי מודי מלא אני לפניך כל זמן שהנשמה בקרבי מודי אני לפניך אלוקי אלוקי דער ניגון האט איינער פון די אידן וואס זענען וואס זענען געהארגעט געווארן אין October 7 אויפן וועג האט ער געזינגען דעם ניגון. ס'איז א מורא'דיגע זאך. די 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 דאס איז א מורא'דיגע תפילה וואס זאגט מען היינט זאגט מען צופרי אלעמאל. עס דערמאנט מיך אייביג א מעשה ווען איך איך בין געווען אין ארץ ישראל אלס בחור בין איך געגאנגען איך בין געגאנגען צו א חסידה צו די דזשירקע רבי און איך וואוין דעמאלטס אין ארץ ישראל אויף לפידות און ער האט געהאט דארט פערציג פופציג בחורים יעדע וואך שבת און ער האט געמאכט שטיל רבותי שטיל ער פלעגט אלעס קאכן אליינס אלע עסן געקאכט און געפיטערט, געקאכט און געפיטערט. קענסט דזשיקען אבער? so ער הייבט אויף דארטן א פושקע פון עסן מיט חצילים, איך קען דיך מסביר זיין, 50 בחורים יעדער איינער נעמט מען double דיפט עס גיסט זיך פון אלע זייטן, ס'איז נישט געווען קיין איין corner וואס האט נאך געהאט א בלעך וואס איז נאך געווען touchable, און ער הייבט עס אויף אזוי פון אונטן אזוי און ער פרעגט, רבותי, פרעגט ער רבותי, איז דאס א ריינע כלי? און אלע קוקן ריין, דאס איז ריין? ס'איז שמוציג, ס'איז נישט קיין איין corner וואו ס'איז ריין. נעמט ער א שטיקל חלה, אדער א קאפל פון די מיט די sesame, און ער געבט א טונק איין, און ער עסט. זאגט, וויאזוי קען איך עסן פון א שמוציגע כלי? זאגן זיי, אה ניין, ס'איז א ריינע כלי. ס'איז א ריינע כלי? לאמיר זען, טרינק מיץ ענבים. טרינק grape juice פון דעם, לאמיר זען. כ'בין געווארן צומישט דא, וואס גייט דא פאר? זאגט ער, איך וועל ענק זאגן, דאס איז א ריינע כלי. ס'איז נאר יעצט פול מיט חצילים. ס'איז פול מיט עפעס אנדערש, דו קענסט נישט טרינקען א מיץ ענבים ווייל ס'איז פול מיט עפעס אנדערש. זאגט ער, אלקי נשמה שנתת בי טהורה היא, די אייבערשטער האט מיך געגעבן די נשמה, ס'איז אייביג ריין. אמאל איז עס פול מיט עפעס אנדערש, אבער די נשמה איז א ריינער. מיר דארפן געבן א וואש אויס די נשמה אביסל, אבער ער איז א ריינער, די נשמה, די כלי איז א ריינער. מודה אני לפניך ה' אלקי ריבון כל המעשים ברוך אתה ה' המחזיר נשמות לפגרים מתים. זאגט די הייליגע מוסר בספר חסידים סימן נ ו, און דאס זאל זיין לרפואה שלימה פון רבי יששכר דוב בן מרים זיין רפואה שלימה. כתיב שטייט אין ישעיה נ ח, דאס איז בעלזער רב, כתיב שטייט אזוי ועניים מרודים תביא בית. די ארעמע לייט וואס קרעכצן, די ארעמע לייט וואס קרעכצן אינדרויסן, נעמען זיי אריין אין שטוב, תביא בית. זאגט ער אזוי, גדול הקבלת אורחים, דאס ארייננעמען קבלת אורחים, איז נאך א גרעסערע זאך מקבלת פני השכינה. פון וואו זע איך דאס? שנאמר וואס שטייט אין פסוק, ויאמר ה' וגומר, אל נא תעבור מעל עבדיך. אברהם אבינו האט אויפגענומען די הייליגע שכינה, אין פרשת וירא, געדענקסט? די אייבערשטער די אייבערשטער באזוכט אברהם אבינו, און אינמיטן די שכינה האלט אינמיטן זיין דארט מיט די אייבערשטער און זאגט אים sorry שכינה, איך האב דא דריי געסט, און די דריי געסט זענען אפילו נישט געווען קיין צדיקים, עס האט אויסגעקוקט דעמאלטס ווי דריי אראבער, עס איז א עבודה זרה, מען האט זיך געמוזט אפוואשן די פיס, sorry געסט, די געסט אהער, איך מוז גיין אויפנעמען די געסט. און האט אברהם אבינו געזאגט צו מיין האר, זאלסט נישט אוועקגיין פון דיין קנעכט, האבן חזל געדרשנט אמר אברהם אבינו להקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו האט געזאגט פארן אייבערשטן, המתן לי, ווארט דא אביסל, שאכניס אורחים לביתי, לאמיך אריינברענגען די אורחים צו מיר אין שטוב, די געסט. זעען מיר דא אז הכנסת אורחים איז גרעסער ווי אויפצונעמען די שכינה. ואין אדם חייב להאכילם בשר ולהשקותם יין, זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, דו נעמסט אריין געסט יעצט, דארפסט נישט האבן קיין pressure יעצט, איך וואלט געוואלט נעמען געסט, but איך האב נישט קיין וויין, איך האב נישט קיין steak, איך האב נישט קיין קיין meat board, איך האב נישט, איך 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 בין נישט אזוי, נעם אריין א גאסט וואס האט נישט, ער וועט זיך פרייען מיט דעם זופ אויכעט. אלא כפי היכולת שבידו, וויפיל ס'איז מעגליך צו געבן אזוי זאל ער געבן צו עסן, את לחמו ומימיו יתן להם בשמחה, די עיקר איז אז זאלסט געבן מיט א גוטע הארץ, מיט שמחה, אמאל איז איז בעסער צו געבן ברויט און וואסער מיט א גוטן הארץ, ווי אים אריינברענגען און זאגן טשולדיגסט מיר, ווארט, עס א שטיקל פלייש, ווארט, און אים געבן מיט א ביטערע הארץ. זיי מוחל די meat board און מוחל די וויין, געב מיך עס מיט א גוט הארץ ענדערש, כ'העל ענדערש געבן נעמען דעם גוט הארץ ווי דער fancy דאס. כי טוב ארוחת ירק, ס'איז בעסער א vegetable salad בשמחת פנים מיט א פרייליכן פנים, משור אבוס ווי א פעטן אקס ופנים זועפים מיט א זויערע פנים. אזוי שטייט אין משלי, צו מ'האט שוין געלערנט דאס. ולעת האוכל ידבר עמו, און ווען די גאסט עסט זאל דער בעל הבית רעדן מיט אים און זאגן, אדוני, מיין האר, אכול בשמחה, עס מיט א פרייליכע, שתה און טרינק בלב טוב, און טרינק יינך, ס'איז דיין וויין, או מימיך, אדער דיין וואסער, whatever ס'איז, כי הצור יודע, ווייל דער אייבערשטער וועט דער שטארקער באשעפער ווייסט, כי ברצון ובנפש חפצה הייתי נותן לך בשר, אז באמת וואלט איך מיט מיין גאנצן הארץ זיך געגעבן פלייש, הלוואי ווען איך קען געבן פלייש, בחיי נפשי, שאין לי מה שאתן לך, דער אמת איך שווער דיך מיין לעבן, איך האב נישט מער וואס צו געבן, איך וואלט דיך געגעבן געהעריג א meat board אלעס, על זה נאמר ותפק לרעב נפשך. זאלסט אויסטון צו דיין הונגערינגען דיין לעבן. ס'איז אמאל געווען א מעשה, איינער פון די צדיקים, איך קען מיך נישט דערמאנען ווער ס'איז געווען, אויב איינער געדענקט די מעשה, אז די זענען געווען אזוי ארעם, אז די ווייב פלעגט זיך אויסוויינען צום באשעפער, און געלאזט די טרערן אריינגיין, און געזאגט באשעפער, ער זאגט מיין מאן, דאס איז דיין, דאס איז, איך האב נישט קיין עסן, דאס איז מיין עסן, און ער האט צוגעגעסן, פשי, דאס איז א גוטע יויך. ס'איז א גוטן יויך, א גוטן זופ, און האט געגעבן א נאך אביסל טרערן, געגעסן, פשי די פלייש איז אזוי גוט, און געגעבן, פשי די קוגל איז אזוי גוט, און ער האט עס אלעס געפילט, דאס איז ממש מאכלים, דאס איז הימלישע עסן. על זה נאמר ותפג לרעב נפשך, זאלסט אויסציען צו דיין הונגער אין דיין לעבן, ובבוקר בעת לכתו, אינדערפרי ווען די אורח גייט אוועק, יתן לו מעט לחם, זאלסטו מיטגעבן א שטיקל ברויט פארן וועג, צידה לדרך, כפי כי לפי שלא נתן יונתן פת לדוד בלכתו ממנו, וויבאלד יונתן האט נישט מיטגעגעבן פאר דוד א שטיקל ברויט ווען ער איז אנטלאפן, איז גלגל על דוד, איז צוגעקומען דורך דעם אז דוד זאל בעטן ברויט פון אחימלך, און וואס איז געשען דורך דעם וואס איז געווען דער כהן גדול אין נוב, ונהרג נוב עיר הכהנים, דורך דעם זענען געהארגט געווארן די כהנים פון שטאט נוב, ונענשו שאול ויונתן, און שאול מיט זיינע קינדער און זיין זון יונתן זענען אויך געשטראפט געווארן און זענען אויך געהארגט געווארן, על זה נאמר על פת לחם יפשע גבר, וועגן א שטיקל ברויט קען זיין אז דער מענטש זאל זינדיגן, ווייל דער שטיקל ברויט וואס יונתן האט נישט מיטגעגעבן דוד'ן איז אלעס געשען, כשם שמצוה להכניס אורחים, פונקט אזוי ווי עס איז דא א מצוה פון אריינברענגען אורחים, כך מצוה ללוותם זייער אויך א מצוה מען זאל באגלייטן, ווען מען גייט ארויס זאל מען זיי באגלייטן, שנאמר שטייט אין פסוק ואברהם הולך עמם לשלחם, אברהם איז געגאנגען מיט זיי מיט די מלאכים זענען געווען זיינע געסט זיי צו באגלייטן, בוא וראה קום און זע כמה גדול פת לעוברי דרכים, ווי גרויס איז די מצוה אז מען געבט ברויט צו מענטשן וואס גייען אין וועג אריין, שהרי מיכה שעשה הפסל, מיכה וואס האט געמאכט עבודה זרה, והעמידו אצל המשכן, ער האט עס אוועקגעשטעלט עבודה זרה נעבן די משכן, עד שהיו מתערבים עשן הפסל ועשן המנחה, די smoke וואס איז ארויסגעקומען פון די פסל. די smoke וואס איז ארויסגעקומען פון די קרבנות פון משכן און שילה, האבן זיך אויסגעמישט די רויך פון קרבנות און די קרבנות צוזאמען, די קרבנות און די קרבנות צוזאמען, די מלאכי השרת האבן אים געוואלט פארשטויסן, ואמר הקדוש ברוך הוא הניחו לו, לאז אים, ווייסט פארוואס? לפי שהיתה פתו מצויה לעוברי דרכים, ווייל ער האט אוועקגעגעבן עסן פאר א צווייטן, אזוי שטארק powerful איז דאס, זאל מען אייביג קענען געדענקען אז מען קען געבן נישט נאר ברויט און נישט נאר וואסער, אמאל איז א גוט ווארט, און אמאל איז עס סתם א שמייכל פאר צווייטן. ברוך השם לעולם מן העולם אמן ו. אמן! Gracias.